E, ni bula, ni bula. Bula vinaka, meu sa bula re, meu sa bula sia. Cola vina, cola gali. Noaie Mauri, keirau vakavinavinaka tiko yani vei kemuni kece sara ena nomuni sema tiko mai na siga vinaka nikua, e. Kidavaki kemuni tiko ena karua ni wasewase ni veitalanoa ena yacana vakaperitania na Road to Retirement, se na sala ki na gauna ni vakacegu mai na cakacaka. Me vaka ga na kena ivalavala, vei kemuni na veiwekani o ni vakarorogo tiko mai, ena dua mada na noda sere me na tekivutaka na noda veitalanoa, me rawa ni sema rawa mai kina vei kemuni na veiwekani o ni vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. Ni bula, ni bula vinaka. Vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, sa gole tiko yani na veikidavaki ena vanua totoka oqo California, e Amerika. Keitou se qai siga Vakarauwai tiko oqo. Vakarauwai tiko oqo, sa oti oqo na 10. Voleka tiko oqo na 11 ena bogi levu ni siga Vakarauwai. Dua mada na sere me na tekivutaka na noda veitalanoa ena siga vinaka nikua. Naka. Totoka, totoka vakaoti na domo ni sere oqo, na Vanua Domoni. E dua na sere oqo, me vaka au dau vakamacalataka tiko, e dau taleitaki na kena rogoci na sere oqo, vakauasivi keimami na tu yawa yani mai na vanua o Viti, keimami na tiko yani i valagi, keimami dau marautaka na rogoca na sere ya ni vakavuna ni mai voleka yani ki neimami dela ni yavu. Ni bula, ni bula vinaka, nu bula maleka, colo gali, meu sa bula re, meu sa bula sia, cola, cola, cola vinaka taucoko na lewe i Viti o ni vakarogo tiko mai ena siga vinaka nikua. Au kaya ni marau ni rua na turaga rau sa tu vakarau tu qo, me rau na mai veivulagioti tale mada ena siga vinaka nikua. Ena siga nanoa, e katakata sara ga, e calini qai wananavu na veitalanoa, e, ni road to retirement, e, na sala eda muria ki na gauna ni vakacegu ni mai na cakacaka. Mai na veitalanoa nanoa, e vaka e tukuni tiko mai ni sega ni dau veitalanoataki vakawasoma na ulutaga oqo vei keda na iTaukei, e. Vaka ni na gauna e sa sucu mai kina e dua na gone, sa lai leqa o rau na itubutubu, kedatou na bula tiko mai, tou tekivu tale mai vei na saiva. Tou bali tekivu tale mai, lai cawiri tale mai, lai yaco tale i cake. Tou cawiri tale mai na saiva. Na ka au raica tiko, e. Ia, niu raici ira na Idia, se au raici ira na China, se au raici ira na valagi. Na gauna era vakacegu kina na nodra itubutubu, e tu mai na ka. Tu mai na vale, tu mai na qele, tu mai dua na binibini lavo levu ena baqe. Qo dua na veitalanoa oqo meda veivakauqeti. Me sa na veisau sara ga na noda rai, e, kei na ka eda cakava. E tolu na P, au a veivosakitaka tiko nanoa, na planning, priorities and practice. E? Tuvatuva ka, na ka eda vakaliuca, kei na ka eda cakava. Ia, se bera mada niu gole yani na matailalai ni veitalanoa, da na vakabula mada vei rau na turaga, rau sa sema mai na yakavi vinaka nikua. Master Vunidilo, vakabula mada vei ira na vakarogo mai, oti da na qai gole vei Weka Jone Tivikea. Naka, Master. Vinaka vakalevu sara, ni bula na wekada ni sema tiko mai na yakavi nikua, marau, na veitalanoa nanoa, veisureti tale o vuniwai Tarisi na veitalanoa na yakavi nikua, vakabauta ena tomani mai kina eso na vakasama sa bucini tiko mai ena vuku ni inaki ni noda na cakacaka tiko ni dua na gauna eda na lai sotava na gauna vinaka. Au vakabauta ni ka da rogoca e levu na italanoa ni so na wekada. Na gauna era qai cegu ga kina vaqo, qai oti beka ga vakalailai e vica na vula sa ra leqa tale ga. Baleta ni sega na tu na tu ituvatuva, e. Se me ra vakavakarau tiko mai na gauna ni vakacegu, ya na gauna vinaka. Baleta sa oti na lomaocaoca. Na yadra veimataka, na cici wavoki, se kevaka o cicivaka na bisinisi. Na nomu leqataka me cici vakavinaka na ka, e. Koya au vakavinavinaka kina na veisureti ena yakavi nikua. Ni bula, ni bula vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Master Vunidilo, vinaka vakalevu na nomu vakaitavi oti ena siga nanoa. Da na gole sara yani qo vei Jone Tivike. Jone, keirau ni vakabula mada mai vei ira na veiwekani. Vinaka. Rawa ga ni o unmute ga noqu turaga, kerekere. Vinaka. Done. Siga dama vanua. Veitauri na gauna oqo meu vakabula raraba tale vei kemuni na vakarorogo mai na siga nikua. Vakabibi vei kemuni na dau vakamuria na ivatavata oqo ni Doctor T. E vei kemuni tale ga na dau, au kila au sega ni qai kavu na mataqu na live. Au kila dua na yabaki beka kevaka e donu noqu vakanananu, Doctor T, way back 2 years ago, daru a veitalanoa kina, ke donu noqu vakanananu, e. Ia, mani oti au sa mani, au sa dau live tiko. Koya vaka e siga nanoa, au sega ni kila se au dau nanamaki na dau vakamuri kemuni. Au raica na veitalanoa na siga nanoa, e vakauqeti au sara ga. Au mani nanuma meu wasea mada ga na cava na noqu ituvatuva o yau, baleta au kila tiko na itosotoso oqo sa sega ni rawa ni na qai toso e muri. Itosotoso oqo sa da na toso tiko ga. O vinakata se sega, e sa da na toso ga. Vinaka vakalevu. Totoka vakaoti, vinaka vakalevu, Jone. Au marautaka na rua na yabaki sa oti daru a mai veitalanoa ena vula kei Macuata. Me vaka ni turaga oqo, turaga ni yanuyanu totoka o Cikobia, se na yaca makawa o Cirikalia. Vei kemuni kece na sema tiko vakadra ena yanuyanu totoka o Cikobia, meu sa bula re, bula sia, na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, da marautaka ni tiko dua na luve i Cikobia e tiko vakatikotiko mai Australia ka wasea sara tiko mai o koya e levu na ka momona, Au dau vakamuria tale tiko ga na nona ivatavata ena vuku ni nona dau veivuke tiko o koya mai Serene, kau nanuma kina me gole mai nikua me mai wasea mada, e vuqa na veika e totoka e wasea tiko mai ena vuku ni mamaroroi vata kei na veivukei. Levu na ka eda na vulica nikua ena veitalanoa totoka oqo. Vinaka vakalevu sara Jone. Master Vunidilo, rawa ni o railesuva tale mada na vica na ulutaga daru a veitalanoa kina ena Nola Vou. Io, na veitalanoa ga ni noda veisautaka na noda rai, e vakabauta e dua na bolebole levu e tiko vei keda. Sa matau tiko ga vei keda na, da vakamuria tiko ga mai na ka era cakava na tamada se na tukada kevaka era cakacaka. Na gauna era lai vakacegu kina, da baci bunu wadra tale o keda. E vaka tu ya o keda, baleta beka ni sa da bula vata ga mai Viti, na iyau bula, na ka kecekece qo, sa vaka da sega ni kauwaitaka vakalevu na bula veisau sa da raica na gauna nikua, e. Na koya au marautaka kina na veitalanoa na bogi, na levu ni wekada era sema tiko mai, sa mai toka qo tau o Jone. Na vakabauta e levu sara na veitalanoa na noa ena tarai ira na wekada. Me rawa ni, kevaka da veisautaka mada ga vakalalai so na noda vakasama, se na itovo ni noda veitalanoa i vale, se na noda veitalanoa vata kei ira na keda isa. Vakabibi kevaka da lewe ni vuvale, lewe ni dua na, liuliu ni dua na vuvale. Vei keimami mada ga na turaga, e dua na icolacola levu e tiko vei keimami ni keimami dau leqataka tiko na cava me keimami cakava me vukei ira kina na wati keimami kei ira na luvei keimami. Vakabibi o ira na wekada era tiko mai na koro, e dua na ka e dau tarai au tiko vakalevu na nodra, e sega ni keimami bale ni da kauwaitaka na nodra rai. Ni da dau kila ni ra raici keda cake tu ni da lako mai vavalagi. Kevaka da lako me da lai cakava e so na ka me da vakatorocaketaki keda. Au dau levu na veitalanoa qo dau rogoca tiko ra kaya, ko qo me sagai koya ga. Ia, e vaka tiko ya. Ia kevaka eda raica na gauna eda sasaga taudua mai kina, o ira ya sega sara ni ra volekete tu. Koya na ka ya koya e dau tarai au kina vakalevu. E bolei au tiko na mataqali vosa ya. Koya me sagai koya ga, me rawati koya ga, o keda qo da na vakaloloma tu ga. Ia na koya na veitalanoa qo, vinakata mo vakauqeti keda na bogi nikua. E sega ni da sagai keda ga. Na ka eda saga ena vakauqeti ira na luvedra. O ira era vaka tiko ya na nodra rai. Baleta vakasamataka, au lai vosa tiko noqu lako qo na secondary school mai na koro, sureti tu mai dua na gone tavo levu, principal tiko kina. Au lai vosa vei ira na luvedra sara ga na wekada era tiko e koronivuli, dua na veivakauqeti levu raica vei ira. Ni ka eda tukuna, sega ni da tukuna wale ga, eda matanataka tiko. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, na veika o ni wasea mai ya. Dina taucoko, na veika eda cakava, era na raica na tamata, e. E vaka na kena vosa vakaperitania, action speaks louder than words, e. Eda rawa ni kaya kece na levu na ka. Ia na ka e caka, o koya e mana. Jone, rawa ni wasea mada mai, e rua beka na ulutaga ni ka o vulica beka mai na veitalanoa ena noa. Au raici kemuni o ni vakarorogo sara toka mai na imatai ni miniti kei na iotioti ni miniti, Jone. Ia, e Doctor T, na veitalanoa na noa, o yau, au a taleitaka baleta ni kau cakava na noqu ituvatuva, na noqu lako mai qo i Australia, na ka sara ga drau a veitalanoataka toka qori, e. Baleta ni au na vakatotolotaka tiko na veitalanoa, e vica na miniti na nodatou veitalanoa nikua, au, baleta au na baci. Ia, vei dua na aua veimama toka. Io, okay. Au na, drau vosoti au kevaka au na talanoataka lesu mada na ituvatuva au cakava ni bera noqu yaco mai. Io, na noqu a cakacaka tu mai Iraki, sa oti mai na noqu konitaraki mai Iraki, au sa lesu tale i Viti. Au lesu i Viti, au sa mani tevu cakacaka. Au sa tevu cakacaka, au sa vakasamataka tiko, sa toso tiko na gauna. Na ilavo au raica tiko, na ilako tiko na FNPF, e sega ni ilavo levu vei au. Sa tevu meu cakacakataka, kevaka au na cakacaka tiko qo, na ilavo au na rawata mai na FNPF, e sa na taki veiyaga vei au. Baleta ni levu na gauna au sega ni cakacaka tiko i Viti. E levu na gauna vaka meu veilakoyaki tiko ga, e sega ni tawa vinaka tiko noqu tobo ni lavo. Au sa mani nanuma, okay, o yau meu sa lade mada na teitei. Mai na noqu oti mai ni noqu lesu mai Iraki, au lai cakacaka vakalailai tale, au raici au na ilavo ni sega ni vinaka, au sa mani lade na teitei. Au mani lai teitei toka ina Bucabuca na Vua, au a tei meleni toka kina. Tei meleni mai Vunibau, na dua noqu nei vakawati Vunibau. Mani au kalougata ni lai soli mai dua tiki ni qele meu tei meleni kina. Tei meleni, au volitaki meleni, sa volivolitaki rawa. Na ilavo au sa maroroya, baleta ni a tiko e dua na arrears ni noqu vale mai Suva. Qai ratou sa biuta mai vei au na Housing Authority, kevaka au na sega ni clear-taka na arrears oqo, e sa na volitaki na property. Au sa qai mani cakacaka vakaukauwa au meu sauma rawa mada ga kina na ilavo ya, meu clear-taka rawa na ilavo vei ratou na Housing Authority. Na arrears e tiko, baleta ni o ratou a rent-taka tiko, au a sega ni kila tu o yau, a sa sega ni qai saumi tu na rent. Sa mani, au na bula vosota a yaco vei au, au qai dau mai raica lesu ni so na ka dau vakatara na Kalou me yaco vei keda meda tamata qaqa, e? Io, mai na veimeleni a sa toka kina noqu bucibucini, o yau meu sa na lesu tale valagi, sa sega ni rawa niu na qai tiko i ke. Baleta niu raica, sa lekaleka vei au na gauna, noqu yabaki ni bula sa na sega ni rawa ni veiraurau tiko. Sa mani vakadeitaki o yau, o yau meu na sasaga lesu tale valagi. A mai caka tu na volivolitaki meleni, lako vinaka tu na meleni. Yacova na December na yabaki 2016, kidacala sa gole mai vei au e dua na qiri meu lai interview-taka na tutu ni cruise director ena South Sea Cruises mai Nadi. Sa lako, au sa vaqo, oi, dua na cakacaka sa soli vei qo as a cruise director. Au lai interview-taka, au through-taka rawa. Au sa lai raica na ka au taura, na noqu nanuma ya, o, cruise director. Qo na ilavo vinaka. Au lai raica mada ga, au vaqo, sega. Sa sega sara. Niu qai cakacakataka tiko, vaqo, sa sega ni rawa niu veiraurau. Yabaki sa toso tiko. Au sa mai wele toka, wele tiko, sa qai lako mai dua na noqu vakanananu. Dua sara ga gauna vakarau kele mai kina na waqa, na lesu mai Yasawa me keitou lesu mai Denarau. Au raica dua na waqavuka ni na Fiji Airways me vakarau kele. Sa qai lesu tale mai vei au na noqu vakanananu. O yau a vakanananutaka mai na veimeleni, o yau meu na lesu tale i valagi meu lai cakacaka kina. Doctor Tarisi kei Master, o yau sa qai lako tale mai noqu vakasama, o yau meu sa na vakabulabulataka tale mada na noqu sasaga. Io, me vaka ni a tukuna toka o Tau ni levu na gauna keda sasaga, da sasaga taudua. Dina. Na noqu sasaga ni lako mai Australia, meu tukuna vakadodonu, e sega ni dua e vukei au kina, sega ni dua na noqu sponsor. Isa. Au a sega ni vaka-sponsor noqu lako mai. Au sagai au sara ga vakataki au. Sega ni dua mai waraki au na airport. Au vodo sara ga mai na noqu sasaga ga mo yaco na vanua au lako kina ya. Na hotel au lai tiko kina ya, qai vinaka e dua na gone ni Idia, keirau veivolekati saka na neirau rumu, au kerea vua me vakacakacakataki au, vakacakacakataki. E ya sara ga na vanua au sa idrau mai kina. Au koya au dau wasea tiko ni na vinaka ni da dau sotava na dredre. Au dau vakamacalataka tiko vei iratou na luvequ, sa rauta na kerekere. Na bula ni vakararavi, sega ni dua na vanua o na tini kina, o na vakaloloma yarayara tu ga. Io. Au tukuna tiko kina ni sa qai mai yacova na gauna au sa yaco mai kina, au sa mai tekivu cakacaka, au sa cakacaka, au sa mani, au sa qai tekivu meu dolava na noqu account ni baqe. Io. Ni bera na noqu, a qai veitosoyaki voli mai na noqu veilakoyaki, noqu lako i Igiladi, noqu lako i Dubai, na noqu lako i Iraki, e dua na ka au a sa tauyavutaka ga mai liu na noqu dau solia wavoki tiko noqu dua na ikatini. Ka au rogoca beka ga ni dau solia dua na ikatini, au sa dau solia wavoki tu ga. Au qai dau kauta tiko mai noqu dua na ikatini, au sa qai dau maroroya toka ga mai. Na noqu yaco mai ke, au mai dolava rawa e rua noqu account. Me dua na noqu personal account, vaka me dau gole mai kina na ilavo e saumi se cava. Kena karua, na ilavo, na account ya au dau vakayagataka tiko vaka me cava qo, na ka ni tithe, e? Na vanua e lako kina tithe. E ya na tekitekivu ni noqu dolava na noqu account i ke, na rua na account. Sa dina. E, se toso tiko mada ga noqu veitalanoa, noqu Totoka, totoka. Master Vunidilo, dua na nomu vakamacala tiko kina ya na veika sa wasea tiko qo o John, e? Na nona sasaga me lako i valagi, e? Vuqa vei keda era vakarorogo tiko mai qo, era dui sagai ira sara ga, e? Me vaka na ka tukuna mai o Lavo, e? So na gauna e rogo mai na vosa ina koro. Ka qo sagai koya ga. Ia qo ni tou lako mai valagi, da dui sagai keda sara ga. Vakamacala mada kina, Lavo. E dina sara ga ni vakasamataka tiko na vosa tiko nei tau John, e lako lesu tale mai na tatadra, e. Ni rogo tiko na tale na koya sa raica tiko koya na ka e namaka tiko ni na gauna e lai vakacegu kina, e. Koya e sega ni vakacegu koya na ka e cakava tiko, dina cakava tiko na ka e cakava tiko koya, e sa nakita tiko koya ni na dua na gauna na yaco mai vei koya na bula me na cegu kina. Ena vinaka me tiko na na veika baleti iratou na nona veitinani vata kei iratou na luvedratou. Ira kece era raica cake tiko kina na ka ni cakava o koya. E vaka sara ga ya na, au vakasamataka mada tau na gauna keirau mai sota kina kei Doctor T, o koya sega ni via lako mai vavalagi. O koya e nanuma o koya me sa cakacaka ga mai Viti ni levu na nona veilakoyaki. O yau sa qai tukuna vua, au vinakata mo lako baleta au vinakata mo lai experience taka so na bula, me da lai raica mada so na bula veisau, e. Au vakabauta na ka ya ni rogoca tiko na italanoa tau, nomu lako i Iraki, lako i Lodoni. Na, da kaya beka na vosa vavalagi na experience kecekece ya, da sa raica na vakaitamera ni bula duidui eda bula kina mai Viti, na ka da rawata vata kei na noda lako mai valagi, ni sa tiko e lomada na noda vinakata me da veisautaka e so na ka, e? Na ibucibuci ya e sega ni rawa ni drau veitalanoa vata, taka vata kei na nomu momo se koya e qase vei iko, se dua tale dua veiwekani vata, e? Ia na ka sara ga e tiko e lomada, da qai raica na tadra e bucina e dua e vu mai lomana, e? Ni o talanoataka vei dua e sega ni nona tadra. That's not his dream. E ka keirau dau veitalanoataka tiko mada ga vakaveiwatini na veivanua keirau lako kina. Ya na vuna eda na duidui kina, ni da raica mada ga so na noda lewe ni noda vuvale, e so vei keda era se dau cakacaka me ra gugumatua. Ia na level ni ka era na lai rawata, e ya sara ga na vuna era cava kina o ira. Ia vei keda tale e duidui noda rai, ni da qai lako mai vavalagi, e vaka e dolava na noda gacagaca na levu ni ka eda raica, e? E vakabibi vei ira na wekada sega ni tautauvata na noda itovo. Ira na valagi, na kai China, na kai Rusia, na kai, na veimatamata kece mada ga qo tu i Australia, qo i Amerika. Ni da raica na veika era vakacakava, ia sara ga na ka sa vakasucuma ena lomada, ena tadra sa tiko vei keda, e? Me da veisautaka dua na ka. Baleta ira dau mamarau. O keda na iTaukei, levu ga na noda kerekere, levu na noda caka soqo. So keda accumulate-taka e levu na expenses. E lailai na noda mamarau. Na cava na vuna me da mamarau kina? Baleta na yavu ni noda tekivuna e dua na ka. Da qai vakasamataka tiko, vakasamataka na nodatou tiko mai Niusiladi. Na super scheme ni KiwiSaver, e sega ni dua me tekivutaka, me tekivutaka na marama Helen Clark. Na vuna e tekivutaka kina o koya ni raica sa levu accumulate na dinau ni matanitu. Me tekivuna vakacava na bula ni mamaroroi? Sa qai bucina na matanitu me tekivuya na mamaroroi sara ga ni tamata yadua. Solia mai na matanitu e 1000, nomu itevo iko e dua na okaoka, nona mai nomu employer e dua na okaoka. E bucini sara ga kina ya na kena maroroi. Ia na gauna oqo na ilavo ko e tekivu mai na gauna e veiliutaki kina Helen Clark, it's a trillion dollar investment ni matanitu. Na matanitu qai vinakata e dua na ka ko sa lako ga vua na KiwiSaver. O cei na nodra ilavo e maroroi ya? E vakavulica na matanitu me ra mamaroroi na lewe ni vanua. Koya koya e lesu tale mai kina. Kevaka e sega ni tiko vei keda na yalo me da tuvalaka e dua na ka, e tekivu sara ga mai na nomu maroroi. 1 na sede, 5 na sede, 15 na sede. E sa qai uvu cake me dua na ka levu. Ia na kena ka levu me vaka ka tiko dua na wekada ya. O ira na wekada na Idia mai Viti, o tukadra tekivutaka mai dua na bisi lailai. Me vakalevutaka o tamana. Qai lako mai o luvena sa qai mai raica sa qai mai tu dua na empire levu. Ra mada ga Punjas, Tapus. Se o ira na wekada ra vakabisinisi mai Viti, e vaka tiko ya noqu raica tiko na rai ni tau. O koya e vinaka kina vei keda na lako mai vaqo, e veisau vakalailai na noda rai. Ni da qai lesu, au mada ga e tau, au kaya tiko vei Dokati, au qai lesu ina koro oqo. Na veika kecekece au raica, sa vaka ga da rai, you look at something, it turns into gold, e? Ni qo raica toka na delana, au sa kila na delana qo raica cake na ka qo. Baleta na cava? Baleta da mai raica na vanua qo, na ka era cakava. Naka, naka vakalevu sara, Masta. Tou lako tale vei Jone, ena nomu sa nanuma mo sa dolava na nomu account, e? Se bera mada ni o vakamacalataka na nomu tatana, nomu tuvatuva ni nomu account, e? Au taleitaka e vica, rua na ka o ni cakava, sa tiko na nomu tatana, sa tukuna tiko mai o Masta, e? So you had a vision, e? Or a dream. Sa qai o tuvanaka mai mo na lai rawata. Kena ikarua, you were aware of your deductions, e? Vata kei na nomu ilavo e musu tiko. Baleta au dua na ka au via kaya, e levu vei keda, including myself. Noqu cakacaka tiko mai Viti, vaka au sega ni dau kauaitaka tu na deduction e lako tiko na FNPF, na veika kece, au cakacaka ga. So that's something I learned from you, Jone, that you were aware of how much money was going to your retirement fund, e? A dua na ka da rawa ni vulica tale ga vei keda na iTaukei, to ask questions and be aware of how much FNPF is going into your account, e? Dou gole sara vei na nomu account, e? Na cava na vuna o digitaka kina me rua na nomu account, e, Jone? Na gauna mai yaco kina na COVID, na via na 2020 beka, e? Me vaka niu a sa vakamacalataka oti ni o yau vaka sa dau matau tiko vei au na maroroi ilavo, e sa dau tiko ga na ilavo au dau biuta tani tiko vaka me noqu dua na ikatini, e. Qai au dau vakayagataka tiko vakalevu vei ira na yada, o ira na vakaloloma, o ira na dau vinakata, dina na veivuke. Au qai dau tikica mai kina. So na gauna ra dau vinakata mai so na talatala, so na veivuke ni valenilotu, au dau solia kina. Na gauna mai yaco kina na COVID, na gauna mai caka kina lockdown, au sa qai tekivu vakayagataka mai na ilavo ya meu qai tikica vei ira vakabibi o ira sa yali tu nodra cakacaka. Au lai veivuke sara na kena saumi na rent ni vale, na ka ya. Au sa qai mani veisautaka na yaca ni account ya mai na tithe, au sa qai biuta me Good Samaritan. Ko au a tukuna tiko ga ni dua na noqu account na Good Samaritan. So na Good Samaritan meu sa, me raraba. Ia e vagolei ga vei ira na gadreva dina tiko na veivuke. E, ko na, ia, mai rua tiko kina mai bale. Sa rua na account ko au a tukuna tiko, e dua na noqu normal account ga, koya dau lako tiko ga mai kina ilavo, koya na noqu ilavo ni veisaumi, koya au sa qai dau biuta kea. Au sa qai mai nanuma meu biuta tiko ga kena vo, meu biuta tiko ga na noqu account qo. Au qai raica, au sega sara ga niu maroroya rawa kina e dua na ilavo, baleta ni vale ga e dua kerekere mo solia, lako toka. Au sa qai cakacakataka, sega, sega ni rawa ni vaqo, o yau meu sa na dolava tale e dua noqu account. Koya au sa qai mai dolava kina na dua na noqu saving account. Sa qai tiko na noqu ituvatuva o yau, o yau na veimacawa, kaya mada au sa na biuta e 250, au sa na biuta na noqu saving account. Na ka meu leqataka tiko na veimacawa, matai, noqu sau ni rent, na noqu, na ilavo e lako na noqu dua na ikatini, au sa biuta tiko na Good Samaritan account, na noqu saving, kei na ilavo me ratou bula tiko kina na vuvale mai Viti na veisiga. E sa vaka e normal sara tu ga vei au, kaya mada kevaka sa noqu budget tiko na, in a week, e 700 na dola. O yau na 700 na dola, au sa biuta tani sara tiko qo, sa mate tu, dead money. I consider that as a dead money. Na vo ga ni lavo qo, au sa na qai mai maroroya toka, me dabe toka ga na noqu salary account. Kevaka e dua na ka e vinakati mai, au sa na qai vakayagataka na ilavo qo, ko tiko na noqu salary account, apart from my saving account. Au na qai raica o yau, au na qai grade-taka o yau, ke lako mai na kerekere, ke yaga me na vakayagataki kina na Good Samaritan account, au na qai lade kea na Good Samaritan account. Oti, a sa qai mai cakava tiko e dua na style ni bula, au dau, au vaqo. Sa tiko na noqu saving account, sa biu tiko kina. So na gauna dau yaco mai so na kerekere, sa sega ni ceguva rawa na ilavo tiko na noqu salary account, au sa qai dau nanuma meu dinautaka na ilavo tiko na noqu saving account. Au sa qai dau cakava, oti au qai dau nanuma o yau, oi, o yau me na next pay, au mo qai sauma lesu. Au sa qai lai raica, sega, e sega sara ga na betena, e sega sara ga ni dua na tubu. Vaka meu sa sosomitaka lesu wale tiko ga, e sega sara ga niu tubu. E sa tiko na vakanananu mo na replace-taka, baleta me na kakua ni macakoso. Io, na noqu saga me qai lai vakatubura sa sega ni rawa tale, sa tight noqu budget. Ka ga sa qai vakavulica vei au, me sa kua ga kua. Kua tale ni qai taura na saving. Sa biuta na saving, lock-taka. Veitalia iko rawa ni qitora mai na saving, o rawa ni transfer ke, but na self discipline ko au a tukuna tiko, sa tukuna ga na kua, kua, sa cava sara ga kea. Sa tukuna sara ga ni sa sega. Sa qai mai tolu toka kina na noqu account. Tolu na noqu account. Qai oti ya sa mai tekivu na yabaki sa oti sa, ko sa qai lako mai kina na noqu business account, e? Io, ko na noqu ka ni business, sa qai mai dolava tale na noqu business account. Io. Kena bale, ko yau sa qai, au sa na qai, o yau ni lako mai dua na ka, au sa na qai cakacakataki au i kea. Me vaka qo, o ka ratou tiko qo, ratou lako mai, na ka ni cava qo, isa, na ka ni lotu qo, o yau sa, okay, tauri mai na Good Samaritan. O, isa, o ka e tiko ka ra ya, au sa raica ya, taura sara mai ratou, na ilavo ga e tiko mai na Good Samaritan, au solia i kea. Saving au biuta tu. Na tevu ni yabaki qo, na gauna sa mai tevu cici kina na bisinisi, qai au raica ni dredre vakalevu na noqu saga, baleta ni sa qai ka vou vei au na caka bisinisi, e. Bisinisi. Qai sa mani yaco mai dua na stage, sa kerea vei au o noqu business partner, o yau meu sa kakua ni lai cakacaka. Meu sa tiko wale ga i vale, meu qarava na bisinisi. E lavo vinaka au taura tiko na noqu veisaumi tiko na veimacawa. Na isau mada ga au taura tiko o yau, e via lailai tale na kequ isau niu lai cakacaka. Au sa qo, kana vanua, au kana moce tiko ga i ke, voleka ni dua na vula au dabe tiko ga i ke, au kana moce, au lako i ke, qo, qo, qo. So na gauna, Doctor Teresi, sa lai yaco, so na gauna, au sa sega ni kila cava meu cakava, ka sa, ni sa matau vei au na cakacaka, e? Io. Ga sa qai dau caka qo, pack-taka ga na noqu laptop qo, na noqu kato qo, vodo train. Vodo train tiko na vanua ga lai bogi kina, au sobu kina. Au sobu ya, au vaqaqara meu tale ga i ke, au lai moce tu ni kina dua na rumi kea. Ni sa sega na ka au cakava tiko, qai sa vaqo, sa sega ni rawa niu na vaqo. Sa qai mani lako mai dua na vakasama vei au. Sa tiko rawa na bisinisi, na ilavo ya sa bula rawa, vakacava, vakabula na ilavo ya, o yau ni se tiko vei au na koko, meu cakacaka ga top up tale na ilavo ya. Sa qai lako mai na noqu vakasama ya. Ia, qai mai leqa tiko ga na baleta gona ni mai tekivutaki na bisinisi, levu gona au dau standby tiko baleta na kena vaqarai na tamata ni so ra dau tukuna me ra lai cakacaka, se lai cakacaka, o yau meu sa qai dau vaqaqara. Baleta na gauna au a lai cakacaka kina ya, qai vei, e dau levu na gauna sa lako mai na distraction i loma ya, ko sa dau vakavuna kina noqu osooso noqu vakasama, sa lai vakacacana tiko noqu cakacaka o yau, sa mani kerea mai kina o noqu business partner meu sa kua ni cakacaka, meu sa lako meu mai tu i vale. Sa qai ni mai cici toka vakamalua ya, me yacova sara na gauna sa qai kila ni sa cici vinaka kina na bisinisi. Au sa tiko na veivakabauti o yau vata kei ira au kauta, vakauti ira vua na bisinisi. Au sa qai lesu tale kina i cakacaka me yacova toka mai nikua. Kena ibalebale, o yau mada ga qo, a yau taudua au cakacaka tiko qo, io, na source of income sa vaka e rau double, sa tiko qo na ka ni bisinisi qo, sa qai lako tale mai qo. Sa qai biuta kece tiko, sa qai lako na ka ni lavo rauta mai na bisinisi, au biuta tiko ga na ka ni bisinisi, au sega ni via taura. Biuta tiko ga i kea. Na noqu veisaumi qo ya, au sa qai dau lako tiko ga, tiko ga noqu lako na saving account me yacova toka mai qo. Kena ibalebale, o yau mada ga vata kei au, na bula ivakavakarau meda na cakava. O keda sara ga da tevuta ga vata kei keda ga. Sega ni rawa ni o na lai, a rawa ni o na lai wilika mai na kena ivola, o lako na kena koronivuli. Ke sega ni rawa, start within you, na sa na dredre ga, na dredre. Emeni. Au taleitaka sara ga na ka tukuna mai o John, na self discipline. Master Vunidilo, vakamacalataka mada mai na ibalebale ni vosa qo na self discipline, mo tokona mai kina na veika sa wasea tiko mai qo o John. Dua dina na ulutaga vinaka, e? Io, vinaka vakalevu sara, ni bula tale na wekada ni vakarorogo tiko mai, vakabauta na veitalanoa vinaka qo na ka vakamacalataka toka mai o tau John qo, na ka qo e sega ni vulici, na self discipline, io, e tekivu sara ga mai vei keda. Rawa ni da kaya beka na ka da raica beka vei ira na noda itubutubu, na nodra dau cakacaka vakaukauwa. Io, mai Viti, da kila ga o Viti, ia da lako tale mai vavalagi sa tiko rawa mai lomada na yalo, e. Da raica na nodra italanoa, au dau vakasamataka o na qase dau talanoataka vei keda so na italanoa na nodra dau gugumatua me ra qarava na nodra itavi. Au rogo toka na italanoa i tau qo, au raica kina na, sa tiko na nona ituvatuva, sa vaqara koya na gaunisala me veisautari kina na nona, na ka e tu, e, sa tekivutaka na bisinisi, sa cici vakavinaka, lai cakacaka tale o koya. Dua na ka ya da vakasamataka vei keda da yalodina me da cakava, da vuli me da cakacaka, e. E so na gauna sa cakacaka ga sa koya, e tu levu na ka me caka na volivolitaki. Keitou vakadinadinataka tiko ya, tou vakavuvale, e vica tale na bisinisi lalai e lako tu. Me vakavure ilavo me sotava kina na duidui gagadre tu. Au taleitaka na nomu vakamacalataka toka mai na ka ni Good Samaritan, e dua na rai vinaka. E veisotari kina vosa ni Kalou na veivakalougatataki, kalougata vakalevu vei ira solia na ka. Raica na nodra ivola na Cakacaka na Apositolo, tikina ni Vola Tabu ya, kalougata vakalevu ko solia, vakalailai ko taura. Da qai raica ni tatadolodolo ga mai e levu na gaunisala. Vaka rogo toka na nomu vakananuma toka na cava mo cakava, sa lako mai na business partner, sa mai tukuna vakacava mo sa qarava mada ga na business. Sa cici vakavinaka, sa qai rai tale na nomu job. Na ka keitou vakadinadina, keirau, ni rau veitalanoa, na nomu veitalanoa tiko, e tarai keirau tiko, keirau dredre tiko yani kina ni ka sara ga keirau sa cakava tiko. Okay. Baleta so na gauna sa dua toka ga mai nomu income stream. Ni vakarorogo tiko mai ira na wekada qo, vaka da sa, ni tiko na noda ituvatuva, na, e sa rui lailai ya. E sega mada ga ni ceguva tiko na noda bula veisiga. E cava me da sa toka ga ya, e vaka na ra dau kaya vavalagi na rat race, e? Na walu kei na lima. Walu kei na lima. Sivita na 80 na pasede ya, na ilavo ya, so ga ni bili. Ia kevaka eda nanuma tiko na veitalanoa, mo qai tara na nomu retirement, mo lai tekivutaka kina dua na ka. Sa dua na ka dredre. Da rogoca na veitalanoa qo, e vakavure vakasama vei keda. meda ni sa raica na ituvaki da tiko kina kece, ni tiko na noda vakasama, solia vei keda na Kalou na vuku dina, e? Na yalomatua. Koya au taleitaka na ka e tukuna toka ni na siga kece ga sa tautauvata ga na siga ni cakacaka. E dina sara ga, keda Siga Tabu vaka na siga ni noda vakacegu sega. Na Kalou qo e sega ni moce dua na gauna, koya na ka kece ga e cakava, tukuna o Jisu, Tamaqu, cakacaka tiko ga. Veisiga sega ni moce vakadua. Au taleitaka na rai ya. Keitou mada ga tou na kedrau veitalanoa tiko na bogi sa, qai lima na yabaki sa oti, vaka au sa semi retire tu. Io, caka tiko so na cakacaka lalai, sa cici tiko so na bisinisi vinaka. Au kila o Doctor T, au sa kaya tiko vakatau vei iko, cakacaka tiko ga se sa daru lai qarava na bisinisi qo. Io, so na gauna vinaka meda cakacaka tale mada ga vakalalai, me rawa tu mai so na ka me yacova ni lai yacova e dua na gauna. Dina sara ga, dina sara ga. Na ka au taura mai na veitalanoa nikua. Io, ni tiko na ituvatuva, e? Ni tiko na ituvatuva, you know where you going. O kila tiko na vanua o gole kina, e? Me vaka na ka tukuna mai o Jone, e? Sa tiko na nona tatadra, he had a vision. He was aware na levu ni lavo e lako tiko na nona tobu. Sa raica o koya na nona tobu sa vovodea mai. Sa vakasamataka o koya, au sa na gole e dua na vanua me titobu tale na tobu qo. E? Sa qai raica o koya na waqavuka ni vuka. Sa kaya o koya na waqavuka qo sa sikinala mai vei au meu sa gole, e? Sa tiko sara qo mai Australia. Jone, na gauna qo, na cava na nomu ituvatuva ki na nomu sa na laki cegu ena dua na gauna, e? Oya na ituvatuva ni veitalanoa tou lako tiko, veitalanoa tiko kina qo, na road to retirement, e? Ia, au taleitaka na ka o ni tukuna tiko ena nomuni account, e, au sa lokataka sara ga, e? Sega tale ni via valata. Na kerekere na lako ga mai. Dua na ulutaga vinaka wasea tiko na noa. You have to learn to say no. And it's okay to say no. Jone, se bera ni o tukuna mai na nomu tatadra ki na nomu vakacegu, how do you deal with learning to say no? Vakauasivi vei ira sara ga na wekada voleka. Vinaka vakalevu na taro qori, e taro vinaka sara ga vei au. Baleta o yau na macawa sa oti beka, au a biuta sara ga kina, which very lengthy, na noqu, dua na noqu statement au a biuta cake, na noqu sa sega ni qai taqea rawa, se na noqu sa sega ni qai vosota rawa na kerekere sa lako tiko mai. Qai o yau, I can't say no. Au sega ni kila se cava, I can't say no. Au sa qai saga tiko, au sa qai macawa rua sa oti, au sa, Turaga, ni au kila na veimata ni moto kece na cokataki tiko mai qo, na yalo ni butobuto ko cokataki tiko mai qo, me vakacacana, me vakasurataka sobu tale na noqu ituvatuva, na noqu sasaga vata kei na noqu plan o yau, au sa vakarusa laivi na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Baleta niu sa kila ni qai yaco mai dua na macawa, sa tu vata tale ga kei na qo, na kerekere sa lako mai ke, lako mai ke, au sa vaqo, sa caka tiko vakacava o keda, e levu ra kerekere tu mai qo, da sega sara ga ni veikilai, sega sara tu ga, e sega sara ga ni no connection, e vosa bibi toka, e. Ni ko na qai biuta cake na noqu, au sa sega ni qai taura rawa, au sa mani biuta cake, au sega ni cavuta na yaca, baleta au veimaroroi. Dua ya sa tukuna mai o koya, na nodratou bill, na ilavo taura ga o koya, sa saumi kina na nodratou bill, sa sega na so ni kakana. Ni sa raica o koya niu sega ni tiko yani, au sa sega ni via vosa, au vaqo, Turaga, ni kilai au vinaka, ni gauna dau tauri kina na yaloqu, na gauna sa yaco kina vei au na loloma, au dau solia na ka, baleta au kila ni na blessing e lesu mai vei au. E dua lako mai qo, e vaka e sega ni taura na yaloqu meu loloma, vaka e dua na cudru e yaco mai vei au, e cava qo? Au sa vakatataro. E cava e lai sa vaka kina qo na yaloqu, Turaga, sa kaukaua sara ga na yaloqu. O koya sa yacova na stage, sa lai tukuna o koya, e cava, iko sega ni vakabauti au, io video call mai. Kea sara ga vaka sa tubu sara ga mai kea na noqu cudru, au vaqo, awa. Na vakananumi veivosaki, vaka sara ga daru mai vuvale vata se daru veikilai. Au sega sara ga ni mai kilai iko. Me ka ni cava vei au meu mai video call kina vei iko? Raica? Qai lako mai na noqu vakasama, au a wasea toka mai dua noqu itokani wale ga ni bera noqu live qo, ni na levu ni kerekere sa lako tiko mai, e. Vakabibi o ira mada na wekada. Ia au qai dua na ka e lasa tiko vei au, au sega ni kaya vakaca. O ira na wekaqu, o ira na wekaqu, na noqu dra, e sega vakadua ni dau raici iratou me ra kerekere mai, e sega sara ga. O ira sara ga au sega ni kila, da qai mai sota wale tiko ga na Facebook, ko era kerekere tiko mai qo. Dua na turaga sa lai kerea mai o koya baleta na luvena me cicivaki valenibula, e E cava, au sega ni kila, e tukuni mai na veicicivaki valenibula, ko na turaga vata siga qo, dua na gauna sa lai kerea mai o koya vei au, kerea ni veivuke ena sau ni yani ni luvena, e sa qai vakarau sucu. Au sa vaqo, ai, e caka tiko vakacava o keda? Au sa qai mai raica au na gauna sa solia kina, vaka au sa solia tiko na yaloqu voraki. Au sa vaka sa cudru tiko, e? Io, sa sega ni qai lako mai loma na noqu solisoli, vaka au sa lako tiko vata kei noqu cudru. Au sa qai kila, e sa na sega sara ga na betena vei au, sa vinaka caka me kua. Ko sara ga au sa qai kaukauwa mai kina vei au noqu sa tukuna. Sa rauta. Sa rauta. Sa qai vakavulici au, sa tukuna ga na sega, sega, vaka nanoa, kerea mai o tinadratou na gone. Qai kerekere, qai vakoto mai dua na ilavo. Io, noqu gone yalewa mai Igiladi sa tukuna mai o koya, tata, ko sega ni solia dua na ilavo vei nana. Kena vakarorogo mai, sega ni macala. Ko ni solia dua na ilavo vei nana, e cava? Qori e lako yani na nona yaca ina ka, a lai volivoli o koya na yaya ni nona yaca. Au sa vaqo. Ka gauna qori kau a tukuna tiko na yau, me kakua ni voli tiko na yaya ni nona yaca, baleta o tamana ena vakawelewele kina na tiko ga vua na bula ni vakararavi. Ni na vinakata e dua na ka, ena kerekere tiko ga, baleta na cava, ni da cakava tiko ga o keda, da volia tiko na ka. Biuta vei tamana me qarava na luvena. Qai kerekere na o tinana, sa tukuna o koya, qai kerea dua na ilavo, baleta au vuka i Toga na macawa oqo, me dua na mataka beka se siga cava e lako i Toga. Qai kerea dua na ilavo, au sa tukuna oti, au sa tukuna, sa sega ni dua na ilavo sa tu vei au. Au sa vakavulici au, sa tu, sa tevu sara ga vei koya. Au sa tukuna, sa sega ni dua na ilavo tu vei au na gauna oqo. Sa vakavulici sara, a matai sara ga o koya. Ko na vosa e cavuti na noa, e tekivu sara ga i Jerusalemi, e? A tekivu sara ga i Jerusalemi. Ni ko sa tukuna na sega, tekivu sara ga i vale. A ko sega. Dina sara ga, e, vinaka, vinaka vakalevu Jone Lavo. Rawa ni wasea tale ga mai, era, na gaunisala cava o ni dau tukuna kina sega, i Jone na turaga oqo dau levu nona vakasega. Io. Na ka e vinaka kina tau na vakasega ni ra sega ni vakasosataki iko tale, era dau vakalailai keda. Dua na ka dina ni tukuna toka ya, na kerekere lako tiko mai qo. O yau tau, o ratou mada ga e vale. O ratou qase vei au, o ratou na ganequ, sega, dua na ka nodra rokovi keda, e. Io. Ratou sega vakadua ni kerekere. Na ka ni tukuna tiko mai qo, qori na ka dina sara ga. O sega ni kila mada, ira na kerekere tiko qo, da sega sara ga ni da veikilai, da sega ni bunataka noda lako mai. E dua na ka nodra doudou mera soli ulubale me vaka qori. E dua e vakarau lako i valenibula, o sega ni saumi tu na curucuru ni luvequ, se sa qai leqa sara ga qo e dua na wekaqu. Koya au marautaka tiko kina vei ira na vakarorogo tu mai qo, qo dua na ka eda rawa ni vulica na nomu vakasega vei dua, e vukei iko mo vukea tale e dua. Au na tau na ka keirau dau veitalanoataka tiko ni lako mai na kerekere se lako mai na oga. E tu vei keda na vakatulewa meda digitaka o cei meda vukea, e? O taleitaka tiko kina nomu raici tiko vakarabalevu o ira o vukea, e? O prioritize taka o cei e bibi me vukei. Io. Vakabibi au ke dua kerea mai na ka baleta na vuli. Dua na luve noqu bro, na yabaki sa oti e tukuna ga mai vei principal, na luvena o koya e via board tiko, e sega ni tiko na nona icurucuru ni vuli, o rawa ni veivuke vaqo, io, o sauma sara ga i koronivuli. Qai kerei principal ga me solia mai na receipt. Sauma sara ga direct, e? Io. Sauma sara ga vakadua i koronivuli. Io, vaqori tukuna mo na, au via lako i Toga. Okay, o na sauma yani nomu vodovodo ni lako i Toga. O qori e lako dina i Toga sa warai. Io, e, na gauna qo na, sa da na raica na yasana kece, e? Au taleitaka na ka tukuna mai Jone, na meda vakatavulici ira na noda vuvale me kakua na bula vakararavi, e? Io. Vica na ka e a wasea tiko o Joni Tabua ena nona page ena vica na siga sa oti, au a wasea tale tiko ga na noa. Na vei ira na sa dau vakararavi mai, vakauasivi ira na tiko qo i Amerika, e? Me vaka tukuna tiko o koya ni vica na vuvale ya, sa ra sega ni vuli na gone, sa ra sega ni cakacaka na qase, sa ra dabe sara tu ga na veisiga kece me ra waraka tu me vakau yani, me lutu yani na mana mai Amerika. E? Ia ra sega tiko ni raica o ira, na o ira na marama, na turaga ra mai cakacaka tu ko Amerika. Dua na ka na oca, na dredre ra sotava tu. Ia era sega tiko ni raica o ira ya, ni saumi na bili na veimacawa, me vaka vakamacalataka tiko o Joni, e? Ni so me ra vodo train na, me ra lai cakacaka na 8, me ra biubiu mai vale na 4, ra vodo na train na 6, me rawa ni ra qai yaco i vale cakacaka na 8, e? Na dredre ra lako curuma, ia o ira na veiwekani era sega tiko ni raica, era vinakata ga era Vakaraubuka na ilavo me vakau mai. Au via semata tale tiko ga mai kina na veitalanoa oqo kei na veivosaki ni, ni noda veivakauqeti me kakua na bula vakararavi. Meda tu quaqua, meda tu vakaukauwa, meda tu vakataki keda. Jone, vakamacalataka mada e so na nomu vosa ni veivakauqeti me baleta na, me lailai na bula vakararavi, meda kaukauwa. Vosa vei ira na cauravou kei ira tale ga na vakamatavuvale lalai, o ira era ulu tiko ni vuvale, Jone. Ena gauna sara ga tou veitalanoa tiko kina oqo, au, e message tiko mai noqu gone tagane, au vakatalai koya me lesu i Labasa me lai raica na noqu veiyaqona. Ia, na kere tiko mai o koya, au kerea mada, au sa vakarau lako cake tiko na farm, io, au kerea mada so na sau ni kequ suki. Tukuna o koya, io, wawa toka i keri. Io, e sa kila tiko o koya, o ratou na luvequ, o ratou sa kila, o ratou sa kilai au. O ratou sa levu na gauna, o ratou sa rere ni kerekere mai vei au. But ni bera na qai soli, e sa dau vinaka cake ga me ratou kakua ni kerekere. Na lako rawa na vosa i liu ni bera ni soli. Kena karua, o ratou, au dau vaqo. Ke ratou kerea mai e dua na ka me voli, o yau na noqu vakarau ni bula, lako, raica mai vei au e vica na kena isau, tabaka mai vei au, mo rawa niu vakauta yani na kena isau. Baleta dau kila ni ra dau kerekere, era dau lai lasutaka. O yau e vaya tiko ga noqu vakarau ni bula. Ni dau keirau deal vata na gauna oqo, e cava? Vakaraitaka mai na nomu quotation vei au, vica na sau ni yaya, raitaka mai vei au, tabaka mai, meu sa raica rawa, niu sa vakadinadinataka, au sa qai vakauta na levu ga ni lavo ya e voli kina na yaya ya. Io, o yau dau vakabauta vakalevu ni kevaka da lomana dina, da lomani ira dina vakabibi o ira na luveda, sa yaga meda vakavulici ira na gaunisala dredre me ra bula kina. E baleta ni keda da sega ni bula vata tu. O yau au marautaka baleta au vosa tiko o yau, ni au sotava mai na dredre. Me vaka ni na noqu yanuyanu iko kila o Cikobia na yanuyanu dredre. Mai na dredre ya e solia vei au e dua na bolebole me kauta laivi na yalo ni wele, na yalo ni suka i muri, me solia vei au e dua na yalo ni toso i liu, na yalo ni raica na ka ni sa sega niu rawata, meu na saga, meu na rawata. Au qai dau vakasamataka lesu, levu na gauna au sa dau via lie down kina, au qai dau vakasamataka lesu na gauna au a tu mai kina i Iraki, na gauna au tu mai kina i Iraki, qai sa varavara tiko na tu, qai sa lako vata kei na vanana ni vale, sa yaco mai so na veitalanoa. Au qai lako lai wasea vei dua na italatala na veika au lako curuma, o koya qai tukuna vaqo vei au na veitalanoa. Qai vakayalotaka o koya, qai tukuna o koya vei au, vakasamataka lesu mada na vatu e a vagataka o Tevita ka o nona vamatei Koliaci kina, e? Na vatu ya, ke iko na vakamuria lesu vakamalua kena italanoa, na vatu ya a sega ni davo tu ga ke, a lai lutu mai na ulunivanua. Lutu mai ulunivanua ya qai lako sobu mai me yaco mai uciwai. Na gauna sa yaco mai kina i uciwai, qai kauti koya sobu mai na cagilaba, na ualuvu, na draki ca, na cava soti ga. Kauti koya sobu toka mai na vatu ya. Nona qai cira sobu tiko mai na vatu ya, nona lako sobu tiko mai na vatu ya, sa tekivu me lulutu sobu na tikina ca kece. Me yacova na gauna qai mai davo koto kina bati ni uciwai ya, sa davo sara tu ga ni sa vatu taucoko, sa kau laivi kece na ka kece a vesuki tu kina, se na ka kece a kabita tu na vatu ya. Siro sobu ga o Tevita na vatu ga taura, dua ga na vatu. Vamatei Koliaci kina. Kena ibalebale, na vakasama vakayalo, na Kalou oqo na Kalou ni veituliraki. Koya na tuliraki keda, me vaka au vakamacalataka tu vei noqu gone yalewa, na veidredre da lako curuma tiko, raica na dredre oqori me nomu tubu. Vei noqu cauravou sa qai tekivu cakacaka oqo, au tukuna tiko vei tina, dou kakua ni vakademeni koya mo dou sila tale tiko vanila, biuta, ke sa sega, sega. O yau, kevaka, o yau na ka au vakabauta vakalevu o yau, kevaka mai kere, kaya mada, vaka nomudrau tukuna tu mai vei au na noa, e. Kevaka o vinakata na luvemu me kana ika tu ga na nona bula kece, kua ni volia vua na ika. Volia vua na cava? Volia vua na yaya me rawa ni lai, ko liva mai me rawata na kena ika me kana ika. Ia na vakabauta e tiko vei au na gauna oqo. Au sega vakadua ni solia vei iratou na luvequ na vakavuvuli malumalumu na gauna oqo. But au kila, ena tiko na gauna sa na mai cava kina o keda. Na taro levu meda na taroga, keda sa na yali yani, sa rawa ni ra na qaravi ira se sega. Meda se bula toka oqo, meda sa tekivu raica rawa toka yani, se na luvequ na rawa beka ni qaravi koya se sega. Ia na taro keda na itubutubu, meda sa na taroga rawa toka. Keda sa rawa sara ga oqo ni da judge taki ira toka na gauna sa da bula tiko. E rawa beka ni na raici koya. E rawa beka ni raici ira na tacina. Kena ibalebale na ivakavuvuli, da na solia ga ni vei ira na ivakavuvuli me ra na bula kina ena veisiga ni mataka. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, John, na nomu vosa ni noda vakayaloqaqataki ira na luveda. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka na veitokoni tiko mai, ra veiwasei tale tiko ga mai qo. Tawake Tabuanika, vinaka vakalevu, cavuta tiko mai qo koya na, kevaka da lomani ira dina na luveda iTaukei, let them encounter the struggles, yeah? And let them solve their own problems. If we keep interfering into their problems, they will not think or learn to struggle, especially for the boys. Dina sara ga. Amen. Vinaka vakalevu, e dua na ka qo vei keimami na marama tina, so na gauna keimami dau vakademeni ira vakalevu na luvei keimami tagane. Au kila qo dua na veitalanoa vinaka qo me da vakatavulici ira to be real men. Masta Vunidilo, vakamacala mada kina na noda vakauqeti ira na luveda cauravou me gauna ra lai vakavuvale mai kina sa ra tu cake tu me vaka e dua na tagane dina. Dina sara ga. Au raica toka e dua na ka e kabi toka e daku i tau ya na ibe ya. Au raica toka na nona account ni Good Samaritan, mo sa kerea mada vua na kamunaga ko sa lili tu ya. Meu na vakamacala tale mada, meu na vakamacala tale mada, rau na qo, e. Na ibe qo, qo na ibe ni Cikobia, na tabu kai si qo, vaka na ibe, na ibe ni neimami ibe mai Cikobia, na tabu kai si. Io, otioti ni ibe talei noqu na, qai sa kerea tiko o koya me ni sa qase tiko, sa 74 qo, qai sa sega ni cegu rawa tiko na yalona baleta ni sa na vakarau lako, sa tukuna o koya vei au, lai maroroya rawa na ibe qo. Sa kila tiko o koya ni sa na vakarau lako, na ibe qo sa na vakaveitaliataki. Sa qai tukuna o koya, lai maroroya na ibe qo, qai solia tiko qori me na pasitaki tiko ga mai na kawa. Kena ibalebale ke ka mada, ke caka e dua na siganisucu nei dua, na lai dabeca ga oti maroroi. Au na qai solia tiko vei iratou vei luvequ tagane, o koya na qai lai solia. Me na, qo sa na via 20 na yabaki na kena toka qo na ibe qo, na gauna qo. Maroroya, maroroya vinaka. Raici Lavo, totolo na matana, raica na ka e tiko e dakuna. Lavo, vakamacala mada ga na vakamacala nikua. Io, koya ga, koya ya, koya qo na isoli, qo na tatau kei luvequ se na nona lakovi mai. Io, au sa mani maroroya voli ga, oti ni tabua, na nona lakovi, io, vavanua. Sa io. Au sa na waraka tiko na tabua kei luvequ gone ya, me vakaliga tu ke tau. Sa via wili o koya me nomu Good Samaritan account, Lavo. Isa, marautaki dina na veitalanoa nikua, au kila ni na levu na tamata era vakarorogo tiko mai qo, na vakabibi ira na luveda cauravou. Na ka ya keirau dau veitalanoataka vakaveiwatini, ni keirau dua ga ni rau cauravou, e. Lewe sa tiko ga ni rau veitalanoa dua na gauna lekaleka qo ya. Ni tou biubiu mai Hawaii, ni sa curu mai na university mai Hawaii me tekivu kina nona vuli. Sa lako mai na job me keitou lako mai ke. O yau noqu vosa sara ga vei neitou na ya, ni ra vakarorogo tiko mai na wekana. O ka biuti koya tiko ke me vuli ke, keitou dau lako roro mai, tou dau mai Los Angeles. O ira ga na yalo vakatina, na qai talanoataka o Doctor T me ra ga na wekana. Io. O kedatou very strict. O noqu tama na koro, kila tu na wekaqu mai na koro, Idi Amin na yacana. Ni kila ga rogoca Idi Amin, o koya vosa ga vakadua tau. Koya keitou lewe lima na tagane qo, keitou tagane kaukaua kece. Ra wekaqu ra vakarorogo tiko mai na koro qo, ra kila na neitou vuvale. E baleta ni e sega ni kaukaua na nona vakavuvuli, e sega ni vinakata o koya me da malumalumu. Koya malumalumu, malumalumu, io. Io. Dina sara ga. Koya e kila na nomu talanoa tiko mai qori, vei au mada ga au vakasamataka e levu na ka. Keitou lako mai Niusiladi, dau kerekere tu mai vakalevu ko na taciqu gone vei au. Dua na ka noqu lai vukei koya, sa yaco ga mai na gauna au sa vakatabui meu solia e dua na ka. Io, e tubu cake mai o koya qo, e ciwa na luvena, dua na gone kaukaua. Vei keitou, io. Dua na ka ya au raica na ivakavuvuli, a sega ni kena ibalebale da cudruvi ira na luveda. Da vakavulici ira ga me ra tamata nuitaki. Nuitaki. Yaco mai na gauna me na veisau na, vaka na relay, o sa pasitaka na baton vua, o sa nuitaki koya tiko me ra raici koya na wekana. Ni dua na nodra leqa o koya me vukei ira. Ya na vuna me ra kaukaua kina na luveda. Baleta na ka e pasitaki mai vei keda, it's in the DNA, e. O tukada, o ira na tukada vakavica. Ya na vuna eda kaukaua kina o keda, eda vakavulica tale ga vei ira na bula me ra kaukaua, me ra kakua ni vakamenemene vakalevu. Se vakacava, vuniwai Teresi? Io, dina, au vakavinavinaka vakalevu vei kemudrau na turaga lelevu sara ra sema tiko mai qo. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na veiwekani. na vakarorogo tiko mai na ulutaga totoka oqo na Road to Retirement, e. Wili tiko kina na ulutaga ni mamaroroi, na tuvatuvaka, na biuta na noda priorities, e, na veika e dodonu meda vakaliuca, wili tiko kina na learning to say no. Ena yaco mai na gauna eda na solia kina e dua na ka, but you can't give all the time. E? Baleta ni levu na gauna ni sa da solia tiko ga na ka, da solia tiko ga na ka, era sa na vakawaleni keda tale ga o ira kerekere tiko mai. Na gauna ra lai leqa mai kina ra kila, o Ta Jone na solia noqu sede. E? Se o Vavalada na solia noqu sede. E? Na ka ya me na lako mai kina ko na vosa tou veitalanoataka na nona enabling, e? You are enabling them, or you are weakening them to know ni taodo na ka, e sa tiko e dua na mai vukei au. Vakacava me tou sega kecekece, me qai laurai na cava e rawa ni cakava. Baleta o koya ga, he will be more creative to do something. E, so learning to say no is okay. Era na sega ni mate kina, e sega ni dua e ciba kina, but they will learn a lesson. Ia, dua na ka au via vakamacalataka vei kemudrau na turaga. E lako vata tiko na ituvatuva oqo kei na noda vukei ira na luveda. Dua ya, au lako kina na ulutaga ni bula vakararavi vei ira na luveda tagane. Ni levu na gauna au dau raica tiko na noqu vakadidike kei na veivanua au rai kina. Ni levu ira na luveda tagane era vakawati. Na gauna ra vakawati kina, ra lesu tale mai vei tata vata kei nana, na vale ga rau a sosoni kina. Kauta tale mai na watina, sa ra mai vakaluveni, sa ra qai mai tiko kece. Sa qai dua na vuvale, rua na vuvale, tolu na vuvale, ra tiko vata ga ena dua na vale. Ko gona kina, lako mai kina na bula ni yalomatua, na cava mada na nomudrau dui vakasala vakataki kemudrau vei ira na dui luveda era sa vakawati ena nodra mera gole to be independent, mera lai bulataka ga na nodra bula ni matavuvale, so that they can be able to do exactly what we're doing here. E, na planning, na priorities and practical. Na cava mera cakava ena bula ni mamaroroi. Tekivu mada vei Jone, daru qai gole vei Lavo. Na noda vukei ira na luveda to be on their own, take their families and look after themselves. Vinaka, Doctor T, au mada na noqu nanuma ni o a vakaraitaka toka vei tinadratou na gone, so na gauna dau vunitaka vei ira na luvemu ni o lomani ira. Vunitaka. Kua ni vakaraitaka tu ni o lomani ira, baleta na ka iko cakava tiko qori, oqo e vakarairai wale ga. Na ka iko cakava tiko qori, qori e sega ni dau dede. O iko mo na rai tiko na rai, mo rai liu. Baleta ke iko sa na vukei ira tiko ga qori, ira na malumalumu, ira sa na vakarabula tu ga ni vakararavi. Mo nanuma tiko dua na siga iko na yali yani, dua na siga o na yali yani. Na taro levu, era na qai vakacavataki tu. Vunitaka na nomudou lomani ira. Levu na gauna kua ni dau vakaraitaka. Au sa qai tukuna vaqo vua, raica. Kevaka o iko nanuma tiko na nomu yaca, ka o iko cakava na ilavo kece qori, maroroya. Maroroya, biuta ga dua nona account, qai maroroya tiko na gauna ni nona vuli se cava, qai support-taki koya kina ni sa qase. Kua ni vakaraitaka tiko ni ko rawa ni support-taka, ni o support-taki ira, o support-taki nomu yaca, support-taki tamana. Me na lako tiko na tamana lai kerekere. Biuta mera na vulica na dredre. Sega ni rawa, ni dua na gauna, Doctor Tarisi, ratou tiko voli vale, sa sega na kakana. Au sa sega ni via volivoli, au raica mada na cava eratou na cakava. Sa tukuna mai sa sega na kakana. Au tukuna, io, sa sega vakacava na kakana? Sa sega ni dua na ka e tu. Io, na uto e tiko, vaqo, io, tiko na uto. Lako beti mai na uto. Au sa vakamacala vei ratou. Beti mai na uto. A beti sara mai na uto, mai saqa. Saqa oti na uto, sa tu sara. Okay, ni o raica na uto qori, sa saqa oti, io. Na cava tale rawa ni caka i keri? Sega, au sa sega ni kila. Okay. Uto qori na ka iko rawa ni cakava tale kina qo. Ke sa, na uto sa tiko qori, sa saqa oti qori. Kevaka e vo tale tiko na uto, rawa ni kauta mai qori, selesele tavalalai, ya, okay, ya na ka au kila o yau, e. A rawa ni o vakalolotaka na uto qori me icoi ni uto, uto by uto. A raica, ya na vavuli au cakava o yau. Oi, dau cakava, io. A uto qori rawa ni o saqara qori me kakana dina, rawa ni kena icoi tale na uto. Uto by uto. A raica ni au vakalolotaka, sa koya sara ga qori. O ratou, au sa qai, e ya na noqu saga. Mo na vakavulici iratou, au kaya na gauna dredre sa rawa lako tiko mai matada qo. Dina sara ga. Sega ni na sega ni na vuli, na qai cava ni na cakava tu. Io, au qo dau vara, ni veigauna kece au dau lako tiko kina i Viti, au sega vakadua ni dau kauti iratou na luvequ ina valenikana. Ratou sa qai dau vaqo vei au. I tata, o iko sega ni dau kauti keitou valenikana, e cava vaqo. Iko raici au tiko na noqu bula, a vinaka cake vei au mo lai volia e dua na toa. Meu kauta mo lai saqara i vale, tou lai kana kina, o yau vasaqa, au marautaka niu vasaqa, na kana kece kina. E? Au sa qai dau, au qai dau, raica au, e au sega ni bula niu bula vakararavitaka e dua na ka. Au sa qai dau, o yau vata kei au sa qai dau biuti au tiko, meu dusidusi tiko vei iratou. Ni bera niu cakava e dua na ka, au sa dau, au lalawa rawa, au sa qai tukuna vei iratou, au dau involve taki iratou kina, au sa qai tukuna vei iratou, raica na yabaki sa oti na vula October, Au involve taki iratou kece na kina gone, keitou sa qai dabe, keitou veitalanoa. Keitou live sara ga, keitou veitalanoa. Au sa qai tukuna vei iratou, na vula October, na ikatini ni siga, ena caka kina e tolu na soqo. Sega ni sucu ni noqu na yabaki 74. Nona sega ni sucu noqu cauravou yabaki 21. Nona sega ni sucu ni dua yabaki 16. Nodrau sega ni sucu na makubuqu rau drua. E a caka vata kece ga na dua na siga. Vata kei na vakavinavinaka au cakava o yau, baleta ni se bula tiko na noqu na. Me sa caka dua kena vakavinavinaka, na kena kakana, me kania ni se bula tiko. Au cakava kece na ikalima ni siga ni vula October. Au cakava kece kina. O ratou kece na sega ni sucu qo, au tevuka na nodratou ibe. Ratou yadua na idabedabe. E a na noqu plan o yau. Au sa tukuna vei iratou. E cava na nomudou nanuma i kea? Sa tukuna ratou, ia, sa ka ga sa donu, sega ni ka sa donu ga vei au. Meu rogoca na cava dou vinakata. Cava na nomudou nanuma, au sa tukuna vei iratou. O kemudrau na cauravou, au sa tukuna tale vei noqu na. Na nomudou dui dabedabe. Baleta o yau, na siga ya me siga Vakaraubuka, na Vakarauwai o yau na caka tevutevu kina vei noqu gone yalewa. A cava na nomudou nanuma, na nomudou dui dabedabe. Ratou sa qai tukuna vei au, vinaka me sa soli ga yani me ka ni tevutevu ni siga Vakarauwai. Vinaka vakalevu, ko na ka qori au via rogoca o yau. Sa qai cakava o yau, siga Vakaraubuka ya, na nodratou caka kece, na nodratou lewe dua, rua, tolu, lima, lima na sega ni sucu caka vata ga na Vakaraubuka ya, nodratou dabedabe. Caka oti kece sara ga ya, lako na vavinavinaka vei noqu na, caka na kana. Oti sara ga na ibe kece ka nodratou dabedabe kece, sa qai coki tale, vivi tale, siga tarava sa qai kau me lai caka me tevutevu ni noqu gone yalewa. E ya na plan au cakava o yau ya, raica ya sa mate kece ga vadua. Caka ga na sega ni sucu na kena Vakaraubuka, na nodratou dabedabe kece qo, yaya kece ga ya kau. Io, au sa qai tukuna vei noqu gone yalewa. Na nomu yaya qo, a cava sa nomu nanuma kina o iko? Baleta au a nanuma meu a tevutevu ilavo ga, me sa kua ni qai dua na ka e voli. Au sa tukuna vei ira na wekaqu, au sega ni vinakata meu qai vakaoga e dua. Kemuni ni qai lako wale ga yani mo ni lai witness taka ga ni a caka na tevutevu. E au rawa ni vakauta ni ke dua ga na waqa ni vola, tawani ga kina e vica, 3000 se 5000, soli yani, lai cabori ga, soli vua, qai tukuni qori, qori me tekitekivu ni nomu bula vakamatavuvale, qai lewa na ilavo qori na cava mo cakava kina, sokotaka kina nomu matavuvale. E a na noqu tuvatuva o yau. Sa qai mani nanuma, okay, sa kau mada ga, baleta ni sa ratou tukuna mai o ratou na sega ni sucu, ibe qo me sa kau kece me nei gone yalewa kei na siga tarava. Sa qai mani kau, sa qai tarogi koya, a cava nomu ituvatuva na ibe qo? Sa qai tukuna o koya, tata, na ibe qori me sa kau lesu, baleta e tiko na neitou stall na flea market mai Suva, me sa lai volitaki. Qai lai volitaki tiko ya, sa tiko vata kei na nona ituvatuva o koya ni sa via lako i Igiladi. Ko na ibe kece ga ya volitaki ya, qai sapotaki koya tale na lako i Igiladi. Sa raica, na ka ga e vinaka vei au ni sa tevu me ratou kidava rawa. Ratou sa kila rawa, sa ratou sa kila rawa, io, ko sa. Totoka, vaka ratou dau tukuna na wekadatou mai Lau, a meca ia fika ga. E? A koya sara ga qo. Dou bula, dou bula vinaka na wekada mai Lau, malo, e? Sa rogorogo vinaka dina na vosavosa ya. Lavo, kuria tale mada mai na veitalanoa qo na vakavulici na luveda, e? Mera bula qaqa, mera. Sa na rogoca tiko na talanoa ni tau. Lavo, sa ni mute tale, Lavo. Oi. Bau ira na luveda baleta ni lailai beka na nodra life experience eda kaya, e. E dredre mera raica na vanua eda raica tiko mai kina o keda na qase. Qai so na luveda qo, ra luveda ra gone ka, ra gone cikidrui, e. Se ra gone drava, e. Era sega ni via dau vinakata mera vakarorogo, se ra nanuma era ni levu cake na ka era kila, na cava o iko. Qai dua tale ga na ka qo tau vakasamataka tiko na darai na i Viti qo, na levu ni siga ni sucu. Sa ra cakava me lako vata na bena. Na ka kecekece ya, na baluni. Tau sega, o dredre tiko mai qori, niu raica tiko na ka iko cakava. E viavia, e tini beka na siga ni sucu ya, caka vata ga vakadua, ko me na kena. Io. Soli vei koya na nona tevutevu, volitaka o koya, vakayagataka sara na ilavo ya me lako sara, raica. A lako i Igiladi. Io. E gauna nona lako ya, au sa wele, au sa sega ni cakava tu na ka. Sa pote ko. Au raica tiko soqo mai na koro qo, vaka me ratou lewe walu na vuvale, me qai ra caka yadudua, e. Ia sa sega tiko mada ga na ka. Au vakasamataka, e. E, ko kaya, o ira na gone na vuvale, era sega ni raica rawa dua na ka, baleta o ta e sega ni matanataka tiko na ka mera raica na gone. Se mera veitalanoa vakalevu, au dau vakasamataka mai koronivuli. E liu beka ga sa da dau veitalanoataka kina. Iko qase mai, vinakata mo cava? Vei keda vaka da dau veiwalitaka tu, au via fireman, au via sotia, o yau vinakata mo qasenivuli. Ia da qai raica ya baleta na, ya na veitalanoa ratou tekivuna mai na qasenivuli mai koronivuli. Sega ni caka i vale ya. Sega ni dua na veitalanoa caka i vale. Me sa tukuni tiko mai mo na cava iko vinakata mo cakava, e? Ni da mai raica tiko qo na, o ira na wekada qo i vavalagi qo. Era gone qai ra voleka ga na yabaki 13 sa ra biuta na vale. Ya na nodra itovo. Me ra lai tekivutaka na nodra vale. Vei kedatou, e baleta beka ni nodatou itovo ya me tou sa binibini vata tu ga vakalewelevu, e? Vakawati koya e qase, e bini tu i vale na gone, vakawati me kena karua sa qai vaqara koya. Vaqara koya, e sega mada ga ni dua na kava ni vale. E sega mada ga ni dua na yaya me lai tara rawa kina vale. Se na yaya ni kana, e? Au vakabauta na itaba beka qo, Doctor T, me da na vatavata qo me da sa veitalanoataka yani vakalevu, me levu mada ga na veitalanoa mai vale, kila? Kevaka e dua e sega ni cakacaka vinaka beka me ra dau teitei, o itubutubu sara ga ni gone me sa tuvana vei luvena. Na ka qo mo cakava, dua, rua, tolu, va, rawa na ilavo, maroroi, lai vola kina na kava ni vale, me sa tara kina na nomu vale. Au vakavinavinakataka na veivuke e cakava tiko mai qo na matanitu Australia kei Niusiladi na PALM scheme, se na NEC program. E so qo ra qai lesu mai na yabaki tolu, sa ra mai tara sara ga na nodra vale. So ra cauravou tu. Io, sa ra veimurimuri-taka, dua na veimurimuri vinaka. Me sa lai ka tiko na matanitu sa lala o Viti sa ra dui lako. E? Na ka ya me cakava o Viti me vakacakacakataki ira me ra kua ni biuti Viti. Io. Ia ko na nodra lako ya ra qai lako me ra sa levu sara vei ira ra yalomatua. So ra sega ni raica mai vale. Io. Ia ko na veimurimuri vinaka vaya, era lesu mai sa ra mai cakava kina dua na ka, e? Koya au vakabauta au na program qo, se na noda veitalanoataki yani vakavuvale, vaka na ka cakava ya o tau TVK ya, eratou veitalanoa vakavuvale. Na ka e leqa tiko vei keda, sega ni levu na veitalanoa. Na gauna ga caka kina na veitalanoa ni dau veicudruvi, dau cakava e dua na ka. Lako mai vosataki, vosacataki, so na gauna, so na itubutubu vaculaka sara ga na luvena. E? Baleta ni sega ni yavutaki me levu na noda veivosaki, na noda itovo na kai Viti ya. Da qai vosa ga ni dua e mateni se dua e cudru. Ia me da veivosaki vakavuvale, e dua na ka dredre vei keda, e? Vakabauta me da veisautaka vakalevu na rai ya. Sega walega ni da veisautaka na ka da veitalanoataka vei ira na luveda sa ra cauravou tiko mai. Dua na wekada e message tiko mai na noa, o John e ba biuti beka, tukuna tiko mai o koya na cava na ivakasala me soli vei ira na cauravou, e? Era cauravou, e. Ena nodra se bera ni yacova ina ira mada ga ni sa qai tekivu na nodra cakacaka vata kei na vanua cava me ra lai yacova kina kevaka era nanamaki me ra, na gauna era lai vakacegu kina, e? Dua sara ga na ka vinaka ya. Mai Viti dua na ka au taleitaka kina, tau John, na Provident Fund, e tiko mada ga na eligibility, na nomu housing eligibility, e? Tiko tara vale ena koro, se dua nomu qele e Suva sa volia toka vei ira na tabagone, se ira na gone yalewa se ra cauravou ra vakarorogo tiko mai qo. Ya sara ga vei John Babitu, ya sara ga dua na ka rawa ni da cakava, e? Ni se bera ni levu na noda ogaoga me da lai vakamatavuvale, sa da galala tu sara da vakayacora. Dina sara, dina sara, vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo kei John, sa kamikamica dina na veitalanoa. Lelevu sara ga ra vakabula tiko mai qo, ra soli vakasama tiko mai qo, na wilika mada ni qo Taniela Buli Seruvatu, bula vinaka Taniela. Cavuta tiko mai qo o koya, lutu na niu, lutu e vuna. Kevaka eda vakaraitaka vei ira na luveda e dua, vakaraitaka vei ira na luveda e dina, ni da na sega ni cavuta e dua na ka, era na vakamuria ga na ka era sarava e veisiga, e? Dua na ka bibi sara ga ni da vakatavulici ira na gone me ra kakua ni tiko se tu vakararavi, se me ra bula ni vakawelewele, se na bula ni kerekere, era na matanataka tiko ga na ka ga kerekere tiko o ta, o kerekere tale ga o gone, e? Se bula vakararavi o ta, bula vakararavi tale ga o gone. Lavo, na cava na nomu ituvatuva me baleta na kena taravaki dua na nomu vale, me da dau kila ni o keda dau matau na, me da dau lai tu vakararavi. Da lai tiko tale vei ira na noda momo, ira na noda isa, na cava na nomu ituvatuva kea Lavo, ena bibi ni noda tuvatuva ka yani me baleta na noda cegu ena vakacakacaka, ia o lusuka lesu tale i muri me vaka na taro nei Jone Babitu vei ira na cauravou era taro tiko mai na program e nanoa, na veika era tuvalaka me dua na nodra vale vakataki ira. Dua mada ga na ka ya, au wilika tiko na levu ni comment na bogi, o vakamacala tiko mai o Kingsland, o Tuivanua, na wekada na turaga ni Ra. Tukuna tiko mai o koya e dua na vosa e tarai au sara ga vakalevu, na so ni qele mai Viti sa dua na ka na kena isau, e. Au vakasamataka na vica na yabaki sa oti ya, se bera beka na lockdown, e vica na real estate mai Australia ratou lako mai, nodratou curu mai Viti ya. Ra mai vaka sara ga na cagilaba, e. Ra mai tosoya kece vakadua na sau ni, na value mada ga ni property mai Viti. Sa qai sega ni rawa vei keda na iTaukei me da volia. E dua mada ga noda qele se noda vale. Na nodra laveta cake kina ya, na nodra rai tiko mo ratou na lako mai Australia, me ra mai volivoli, era lako mai vavalagi. Baleta ni dolava tiko na matanitu na makete ni veivoli. Lako mai, mai volivoli, mai tu nodra property, sa da qai mai rent tu kece na iTaukei. Au vakasamataka, e. Koya keda raica tiko na gauna nikua, sa dua na ka na levu ni sokota mai Viti, e cera bini tu kina. Bini sara tu ga kina na iTaukei. Baleta ni sa sega ni da volia rawa dua na qele. Se da sega ni da volia rawa dua na makete, dua na vale. Au vakasamataka mada ga mai Suva na average isau ni vale mai Suva, kalougata kevaka e dua na vale me lailai mai na 200,000, au vakasamataka, e. Na vanua mada ga e Kinoya vata kei Nadera. Vakasamataka tiko noqu cakacaka i HFC, e dua na vale au volia i Kinoya, au sa cauravou tiko, se bera keirau sota kei Nitauna, au volia e duplex, e. E 45 ga na udolu. Ia na yabaki 19 96. Au volia kena vale, e? Ia na 96 ya from 2006 to 2016, e? Sa mai na 20 vakacaca na yabaki ya. Na vale vata ya, qo lako yani mo qai lai taroga tu, sa kaya tiko mai o ratou, sa voleka ni half million, e? So na tubu cake ni ka ya, ko e kaya tiko mai o Kingsland ya. Ia na ka sa yaco tiko mai Viti na gauna nikua. Sa dredre mada ga meda curu meda volia rawa dua na noda qele vei kemuni na itabagone. Ia, na qele tiko mai na koro. Dua tale na yasana. Ai. Na ka e duatani kina o Viti a tau. Da lako mai, da lako vaqo Australia, New Zealand. Na ka e duatani kina o Viti ni 85 na pasede ni noda qele. O keu kaya mada ga, e volai tu vei keda na iTaukei. Dua na ka keitou cakava tiko tau, keitou raica na lai voli vale i Suva, na qele mada ga sa sivia. So na ka keitou cakava keitou, keitou lease tale na koro. So from outside in, e? Lai tekivu na koro, sa qai dua na lease, caka e dua na ka, sa toka kea dua na vuravura ni ka, sa qai rawa ni o rai mai na, rawa ni o rai mada mai na ua, na vanua volitaki mai lai toka kina. Raica mai kina dua na ka sa qai toso mai vakamalua, kila, meda toso mai vakaqasaqasa. Baleta na affordability ni bula mai Viti na gauna nikua. Au lai tara vale ena 2018, noqu italanoa tiko ya. Au qai lesu tale qo na vanua au dau lai voli kau kina. Na iyaya ni vale sa vakadomobula na kena isau, e. Dua na ka noqu lomani ira na wekada. Vinaka da lako ni vavalagi qo, e kaukauwataki na noda ilavo. E rawa ni levu vakalailai na ka da lai rawata, e. Ia na isau ni iyaya vata ya era sotava tu nikua na wekada mai Viti. Ko bolebole tiko kina vei keda na itabagone, cauravou se da gone yalewa. E vinaka meda se tekivu ni sa ka lailai na ka, e. Na kau sa ka lailai sa rawa ni loveci, e sa rawa ni levu na ka da veicakayaka. O yau mada ga au vosa doudou tiko na noda rai tiko va na vanua eda tiko mai kina, mai na koro. Kevaka tiko nomu qele e dua na vanua, kerekere vei nomudou mataqali, kerekere vei nomudou turaga ni yavusa. Lako vakaraici iratou TLTB. Au kerekere mo lease-taka e 1 se 2 na eka. Baleta na cava? Mo tekivutaka kina dua na ka. Baleta ni tiko tale ga na title, sa tiko tale ga vei iko e dua the instrument, na ability to buy and sell. Ia. Ia ko na ka ko e tiko kina, kevaka da taratara vakavanua, se mo vinakata tiko vei iko dua na lease se dua na title ni qele. Au kila na qai soli vakasama mai kina o Tau Jone, na levu sara na ka ena rawa ni veitokoni mai kina o koya ena vuku ni vakasala vei ira na itabagone. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Master Vunidilo. E dina taucoko, na qele, levu ra veitokonitaka tiko mai qo na kena saulevu na qele ena veitauni beka, ena vanua ni koro vakavavalagi. Ia vei keda na tiko ena koro se na veivanua era toka beka ena vanua o Viti Levu, se na yanuyanu levu o Vanua Levu, e rawarawa, e? Na sala ni veilakoyaki sa rawarawa qo vei ira tiko Viti Levu. Jone, tomana mada mai na veika e wasea o Master Vunidilo. Dua na nomu rai na tikina ya? Na yabaki ya, na qai voleka tiko ni cava na yabaki sa oti, sa keirau, au veitalanoa vata kei rau na noqu gone tagane, au tukuna vei rau me baleta ni sa toso tiko na bula, na qele e tu. Na ilavo levu tu qori na qele. Cava au sa qai tukuna vei rau na noqu ituvatuva niu vinakata me keitou tei yaqona me voli e dua na vale tabarua, e sa tiko na noqu ituvatuva ya, io. Au sa qai tukuna vei ratou, kedatou me tou na rawata na vale ya, kedatou me datou tei yaqona. E? Kemudrau sa tu qori, na yaqona tolu ga na yabaki sa rawa ni datou cavuta tale, sa na rawa kina ni datou tatadra. Au sa qai vakaraitaka vei rau, kila, tou vinakata ke vaya, baleta ni bera noqu lako mai, au sa volia oti e dua noqu property, e. Au sega ni volia, au lease-taka tu for 99 years, e. Via voleka sara ni dua na eka na qele au taura ya. Au volitaka na noqu vale mai, gauna au sa na tiko kina na noqu bucibuci ni niu sa via lako mai, au sa mani, koya na noqu vale a tiko mai Suva, au sa mani volitaka. Au sa qai mani lesu tale i Labasa meu lai volia kina noqu tikini qele. Baleta ni se sau vinaka tiko na qele mai yasana ya, e, na io. Se bera tiko ni levu na development, e. Au mani secure-taka rawa e dua na tikini qele tiko na Effie Road, for 99 years. Au sa mani tara tu kina e dua na vale. Au sa qai mai tukuna vei rau na cauravou, qo au sa caka vei rau, qo na ka au sa tara rawa o yau. Vakacava kemudrau? O yau na wale ga qo, au yali yani. Na vale, na tikotiko qo for 99 years na lease. Kena ibalebale au na yali yani o yau, yali yani o iko, yali yani o, se na lako sobu tiko ga, e na lako tiko ga yani. Taro mo na taroga o yau, au na tosoya tale na vale. Io, na gauna na mai cava kina na noqu tara vale, o kemudrau mo drau na tomana na ilakolako ya. Na sau ni lisi ena veivula ono, sa tukuna vei noqu tagane, vakaukauwa mai mo na sauma na sau ni lisi. Au sa na sega ni sauma na sau ni lisi. Kevaka dou vinakata meu bula balavu, kevaka dou vinakata me datou marau tiko na gauna oqo, kemudou dou biuti au meu sa marautaka tu mada ga na ka au cakava, na noqu ilavo, dou cakacaka, dou sa tevu continue-taka sara ga na ka kece qo. Au sa qai raica na gaunisala, meu biuti iratou, me ratou sa tevu cicivaka na ilakolako, meu qai toka yani, meu qai sarasara toka yani. Meu na qai raica toka na cava, kevaka au raica e dua na yasana ni luluqa toka, vaqo, caka vaqo, dou caka vaqo. Au na sega ni tutu ga, au tukuna vei rau, iko rawa ni veivuke mada mai vei au na, no, au na sega ni vaya, au na tukuna vei rau, okay, kevaka kila ni dredre vakalailai, vakacava, tou caka lovo. Na ka au dau cakava, tou caka lovo, ka au sa qai dau cakava mai o yau, na ilavo ko tiko mai na Good Samaritan, au qai dau vaqo, raica. Drau raica wale ga o ira na tiko i keri, o ira na yada ko ra tu wavoki tu ga qori, se o cei qori, se dau caka vakabakiu, wili mai a vica, dou ya tinitaka mai, vaka me 10 na dola, dou na save, se dou biutaka mai vei au na price cava, se 20 na dola dou na save. Kena ibalebale dou raica mai vica na yada tiko keri. Ko na ilavo ga ni Good Samaritan account, au qai dau volivoli ga kina me soli vei ira. Sega ni tutu ga au soli vei rau na ilavo, e sega. Au cakava ya na gaunisala me kauta vei rau na ilavo. Me rawa ni vakavulici ira, e? Practical, practical help. Io. Totoka dina. Io. Kena ka au, o keda sara ga na itubutubu na main thing tale ga i ke. Keda meda na matanataka tiko, meda na bora e dua na iyaloyalo me rawa ni ra understand tu ira. O ira se bera ni ra lesuva mai na vuravura, o keda sa lesuva oti mai. So o keda ni da qai vosa tiko through experience. Koya au dau tukuna kina vei ira na tabagone na gauna oqo, ke tiko voli e dua na qase, veitalia ke sa mani qase ca, se mani cava, se cava. Kua vakadua ni o dau beca na qase qori. Baleta na cava? Tiko vinaka, knowledge e tiko kina. Baleta na cava? Koya sa ciciva oti mai na cere. Sa valu oti. Na ka ni dau cakava, ni dau tiko na qase na noda tikotiko, ni dau toso voleka kina, mo ni dau taro vakasala. Baleta ira sa ciciva oti mai na ka ni se bera ni ciciva. Amen. Au dau vei ira. Au dau vakavulici rau tale kina na luvequ. Ni dua na ka dau tukuni yani, ni dau vakarorogo, donu se cala, ni rogoca, baleta na ka kece oqo, o ni na lai vinaka kina. Au dau cakava na gaunisala me rau vuli, rau vuli mai na gaunisala dredre. Ya ga na ka au vakabauta me ra vuli na gaunisala dredre. Raica oqo, au na lako kina noqu gone yalewa, au tukuna sara vei koya. Raica o iko mo gade mai the Buckingham Palace, au sa na vakauta ni, au vakauta ni nomu vodovodo. Cakacakataka sara, Google-taka sara o koya na nona lako oqo, oqo tu, tata, e cava, via more than 100 pound. Qori vinaka cake, kua ni vakauta ga mai. O ia mo lako wale ga na dua na tauni volai ke mo lai gade ga kina, matai nona lako. Au sa qai ka sara ga qo, talitaka. Raica iko sa teu, sa kila na ka o cakava. E? O tukuna yani iko qai tukuna, sega, qori sa rui vakalevu tale na ilavo qori. Keda mada ga qo da via mamaroroi ilavo. E au vinakata mo uci iko na dau mamaroroi. Qori, kua ni vakayagataka vakaveitalia vaqori ilavo. Vinaka cake, kau kauta mai na ilavo mo maroroya ga, au gade wale ga i ke, lesu tale mai. E na ka au marautaka tiko na dela ni dredre, kei na dela ni noqu dau mamaqitaka noqu dau solia na ka, se noqu dau solia na ka, lako vata kei na noqu vosa rawa i liu, noqu dau veivakavulici. O ratou sa tevu me mold-taki iratou mai, me sa tevu me ratou matata mai vei iratou na ilakolako qo. Ya na ka au sa marautaka tiko. Totoka sara ga, e? Na ka eda cakava, e? Ni da matanataka, ena sega vakadua ni cala, e? Ni da cakava na ka vinaka vaka oya. Master Vunidilo, dua tale na ka tomana mai na veika e wasea ya o Joni? Io, dua na ka au vakasamataka tiko na, ni da, bula vata kei ira na wekada era raica tiko mai na noda sasaga, e. Dua na ka ya dau tarai au vakalevu na ka era raica tiko mai ira, e. Ni da raici ira tu na ka era dau diva tu o ira na eda cakava vakacava na ka qo, e. Au dau vakasamataka mada ga na vuli, na gauna balavu eda vuli kina. Lai oti na vuli, da qai lai cakava na ka qo. Na ivalu ya, na noda ivalu taudua keda, e. Ia, ni da saga me da talanoataka vei ira me ra kila, era sega ni kila rawa. Vaka na noda italanoa keda, e duidui kece, e. Ia, na vuli e tautauvata. The principle. O koya eda vakamuria, e sega ni veisau, e tautauvata sara ga. Ia, na vosota, na mamakutu, na savasava, io, na bula ni sega ni suka i muri. E? Da rogo toka na italanoa i Toqo. O koya lako mai na nona dredre, o Cikobea, e levu kina na vakatuculi. Ia ni ratou qai lako mai Vanua Levu ratou, na tamata rawarawa ka taudua Vanua Levu, da kaya toka o ira na kai Cikobea. Au sa sotava e levu qo. Levu sa daru interview tiko rau na program qo, Tarisi. Eda sa kila baleta ni na vanua eda tekivu mai kina, koya vaka ya, e, e sa siniraki vakavinaka na noda bula ena vanua eda lako curuma, e. Ko ka tiko vaka, kevaka e dua na dauteitei, e, sa levu na ka dredre e sotava, e tauvimate, e mavoa, e masi na dakuna, e lako valenibula, ia cava me cegu na teitei? Sega. Ena cakava tiko ga kena teitei, e vaka tiko ga na, ko ka tiko, e duidui na noda italanoa, duidui na noda ituvaki, na lesoni e tiko mai loma kina e sega vakadua ni veisau, e? Me vaka qo na vuli me vakavulici ira na itabagone, era na lako curuma tale ga, they have to go through the fire, e? Na buka ya me qai, e vakaukauwataki keda. Ia, ni qai caka tiko na veitalanoa, iko sa kila vinaka tiko na vaka qo ni talanoa tiko tau qo, na dredre lako curuma. Eda rai tale ga vaka qo, tou lako mai Viti, tou biuti Viti, tou volitaka kece na ka tiko vei kedatou, tou lako mai Niusiladi, e, tou mai toka Niusiladi. E cava tou cegu? Sega. Tou lako Australia. E cava tou lai cegu? Sega. Tou sa lako mai qo mai ke. E cava tou cegu? Sega. So kena ibalebale na yalo ni sega ni suka i muri, na sega ni dadatuvu, ia na lesoni kece eda vulica tiko. Se o tabagone, se o tabaqase, se o vakarau vakacegu, se kevaka e dua na kena turaga e tiko na noda itikotiko, mo tarogi koya, ia na lesoni kece. Na italanoa ya e drodrovi keda kece tiko. Ia. Sega na suka i muri, eda vakavulici ira na luveda me ra bula, me ra tamata kaukauwa. Sa qai tiko na noda qarava na Kalou ena yalodina. E? Da rogo toka na talanoa ni dua e solia. Dau solia na ka, e? Ia da qai raica na veivakalougatataki ena lako mai. Baleta ni tiko vei keda na yalo ni dau gugumatua. Kei na yalo na dau vakavulici ira na luveda, ena noda ivakaraitaki sara ga na qase. Se na noda ivakaraitaki na itubutubu, e? Ni qai lai caka na, au vakasamataka tiko, tou qo qai yaco mai na gauna me sa mai dua na kena turaga me lako tale nei Cikobea, sa ra na viavia buli koya mai Cikobea, me nodratou tu i Cikobea. Au vakasamataka. Baleta na ivakaraitaki ko koya, koya ka rokovi keda kina na tamata, because we have a life story. Sega wale ga ni da tukuna, era sarava tiko mai. Totoka, totoka, io, dina. Joni, dua tale ka o via tukuna? Au kila ni sa vola sara tiko mai cava na nodatou veitalanoa. Au na veiwasea ga vaka nikua na nomu vosa toka mai ya baleta ni o a kerea me via me kerea ni o na live tiko nikua. O raica e dua na itaba au vakoti ni vei iko, au sa qai kele sara toka na motoka ya, au biuta toka ya, au lai veivakani na loma ni siti levu o Serene. Au noqu cakacaka tiko ya. E ya na ilavo ya e lako mai na noqu Good Samaritan account. Samaritan. Io. Io, na noa, e dua na cauravou a sureti au meu lako yani meu lai lotu na nodratou valenilotu, na valenilotu ni Kavitu. E Campbelltown, e via 45 minutes drive au drive sara kina. Au qai lako, sa lai curu tu. Au sa qai lai veireki tu, au sa sega ni kila i vei na valenilotu. Sa mani taba ga, au vakaraitaka vua, au sa tu qo. Gauna au qiri yani kina, o koya sa toka sara tiko ga e loma ni na altar beka me lai cabora ga na luvena me lai taburaki beka, na lotu ni Kavitu, me lai masulaki. Au sa mani drive lesu mai, sa yaco mai na moto, sa qai tukuna o koya vei au, cava. Au sa tukuna vei koya, raica, au sa sega ni qai toso lesu tale ni qo, sa toso ga na tosotoso qo, au na qai rai tale dua na gauna galala meu lesu mai kina. Ia, na noqu qai tuvatuva, na noqu tu tiko kina, sa yaga me dau tu na noda ituvatuva. Noqu qai cici lesu tiko mai, sa tiko na noqu ituvatuva, meu mai vakarautaka na kakana meu veivakani kina na siga nikua. Au veivakani kina siga nikua vei ira, ira na homeless ko ra tiko ena loma ni siti levu o Serene. Io, voleka ni veimacawa kece ga, Au dau kau sandwich tiko ga, rawarawa tiko sandwich. Ia nikua, au sa mani noqu tuvatuva mai na macawa qo, sega, sa rauta mada sandwich. Lakolako na rai tu ga, ra viriki au lesu tale mai sandwich, sa volai ni sandwich ga na veimacawa, e. Sa veisau mada, au sa vaqo, sa veisau mada. Veisau na menu. A veisau mada na menu. Au sa qai vasaqa purini na noa. Au sa, koya au sa totolo lesu mai kina, baleta na mai vasaqa purini. Au sa qai sega ni kila tiko. Totolo. Purini, baleta ni kila, ira dau via kana, kana kamikamica. Sa au sa qai mai, ni sa ga au, koya au dau lako mai vasaqa sa buta, a qai matalai nikua caka qo. E ya na ka au sa matanataka tiko me ratou raica tiko na luvequ. Kila na ka kece au cakava tiko ia oqo, au ratou sa kila tiko na luvequ oqo na ka au cakava tiko. Sa qai dau tukuna mai qo na yalewa, Tata, sa rauta mo bless taki vakalevu. Baleta na cava? Sa raici iko na ka au cakava tiko. Oi, i ke sa rawa ia, baleta na blessing au cakava tiko oqo, e sega ni noqu wale ga o yau. Ena muria mai na noqu kawa. Ke au sega ni na taura o yau oqo, ena qai muria mai na noqu kawa na ka kece. Au cakava tiko oqo baleta na vukumudou. Na sega na taura mai kemudou, o ira na noqu kawa mai muri, era na qai taura na ka au cakava tiko. Ena rairai beci beka. So na gauna, vaka nikua au caka purini meu sa rep tiko vaka. Isa, o ira beka qo na raica mai, rairai beci beka na ka au cakava tiko. Me ka ni cava? Au sa qai mai taro tale ni, me ka ni cava ia mo me vakawati kina gauna? Au sa rawati au voli. E na ka au dau tukuna vei iratou na luvequ. Au sa rawati au voli. Sa tu na noqu motoka, tu na ka kece. What else do I need? I don't need anything. Ia cava tale mo me vakawati kina gauna na ka qo? Ia, au sa qai vakasamataka, qo na ka dodonu meu cakava, e dusi, dusi. Ia, au sa qai dau lako, lai veivakani, au lako. Ia, au cakava na gaunisala me ratou raica mai ratou na luvequ ni ka qo e dodonu me caka. Kena ibalebale, o keda sara ga meda na matanataka tiko. Ke dua na ka noqu dau marautaka, noqu cakava tiko, noqu dau lai veivakani. So na gauna vaka au sa dau lai madua, na lai solia ni rairai tu na tamata. Au dau ririkotaka vaka au madua, ni solia yani, ra levu tu na tamata, dau vinaka vei me lala meu solisoli yani. Isa. Au dau maduataka niu lai solia ni ra levu tu na tamata. Au sa qai sega, solia ga toso, kua ni via kauaitaka. Solia ga toso. Se nona lai biuta kava ni benu qai nona qori, o iko solia ga. Solia ga. Kua ni via biuta kava ni benu. Au raica sara ga e dua nikua, au via cana na yaloqu, baleta niu raici koya sara ga, au kaya beka sega ni taleitaka na purini ya, na benu, koya au rai vinaka sara tu, au kaya biuta na kateni, au kila biuta na benu. Sa baci via mosi kina yaloqu, sa qai lako mai vei au, sega. Sa tikina. Iko leqataka ga niu sa solia rawa. Dina sara ga. Sega ni kila o koya na ogaoga ni bulu purini o cakava yani. Sa lai totolo lesu mai na noqu siasi lai lotu, niu sa vinakata tiko mai vasaqa purini. Baleta niu sega ni kila tiko na vasaqa purini me caka vakacava. Isa. Io, totoka, totoka. Io, sega, baleta au vinakata na bula me ra raica tiko ira na luveda qo na ka dodonu me caka. O yau sa qai dau tukuna tiko vei iratou na luvequ, na taro levu au taroga tiko vei kemudou, niu na yali, dou sa rawa ni rawati kemudou, dou sa rawa ni dou na cici vei kemudou na ilakolako qo se sega. Ya na taro levu dau taroga tiko vei iratou. Ke sa rawa, vinaka vakalevu. Kila? Au qai dau vakaraitaka tiko vei iratou, au na sega, me yaco mai na gauna qo, sega ni rawa vakadua ni dau soli ilavo vei iratou. E soli ilavo sara kevaka e dua dina na ka bibi meu solia, au na qai solia kina. Ke sega, au na sega ni solia dua na ilavo vei iratou. Io. Kena ikarua, ko na ka au via vosa tale tiko ga kina baleta na noqu saving account. Au a vinakata meu vakaraitaka na saving account ko au cakava tiko, au sa sega ni mai vakadavora wale ga na saving account ya, me sa tu ga, me vaka meu sa accumulate-taka tu ga na veimacawa. Au sa qai lako mai na noqu vakasama, o ya meu na invest kina na saving. Au sa qai voli na saving, a sa qai au cakava mai me lako ena noqu FNPF, top up-taka tale na noqu FNPF. Au voli share ina Unit Trust of Fiji, na Fijian Holding. Vakalailaitaka sara tu ga vei, lako mai noqu saving. E na ka au cakava na gauna qo, baleta au vakabauta o yau, sega ni vinaka me mai davo toka ga vaya, baleta ira kai dui era sega ni dau, nodra saving era sega ni vakadavora, o ira cakava na ka me kauta lesu tale mai na ilavo. Cakacakataki, dina. Cakacakataki. Baleta kevaka da na qai vakayagataka, sa na oti, oti vakadua tale yani. Dina sara. Na gauna qo, au dau vakabibitaka tiko vei ira na noqu itokani na gauna qo, au dau wasea toka vei ira. Taro meda na taroga tiko keda na tui valagi, if you fall back, is there something to support you at the back or not? Ya na ka au dau taroga tiko. If you fall back, e tiko dua na ka na support-taki iko mai se sega? Na vu ni noqu taro baleta au sa kila, okay, if I fall, sa tiko na noqu property, sa tiko na noqu vale. Ya na tuvatuva ko sa tuvana tiko o yau. Qo na ka me na yaco. Kevaka au, qo sa tu qori. Kena ibalebale au na gauna qo, au dau tukuna tiko vei iratou na luvequ, dou kua ni leqataki au, dou leqataki kemudou ga, baleta o yau sa rawati au voli. Au dau cakava na gaunisala me rawa ni mositi iratou. Au dau tukuna vei iratou, au sa rawati au voli. Dou kua ni kauaitaki au vakalevu. Baleta ni au sa tukuna vei iratou, raica au na gauna qo, Na noqu ituvatuva baleta na way to retirement, ko na sa lade sara i kea na retirement, ko sa tu na sa na yaco mai na gauna sa na oti mai na ka. Sa na malumu mai na duru, sa na oti mai na kaukauwa. Na gauna qo na noqu ituvatuva, na noqu retirement, au sa top up tale tiko qo na noqu FNPF. Sa tiko na noqu veiyaqona. Ka kece qo, qo me na support-taki au. Kena ibalebale sa tiko na noqu veiyaqona, sa tiko na noqu property, sa tiko na noqu FNPF, au sa support, au sa cava qo, au sa vakabula ilavo tale tiko kina qo, sa tiko tale ga na noqu share, kei sa tiko tale ga na noqu super, tiko na noqu saving, tiko na noqu bisinisi, na Good Samaritan account tale ga sa qai tiko na noqu vakanananu, baleta ni na mai cava, ni na mai cava na cakacaka. O yau na vinakata na Good Samaritan account me na lako tiko ga. Kena ibalebale, o yau meu sa na maroroya na ilavo, meu na voli share, meu na qai raica na vei na vanua ra vakadroi kina ilavo ya. Me sa na lako tu ga vakadua ka tawamudu yacova ni yali na Jone. Au sa qai via tukuna yani Jone na nomu Good Samaritan mo qai pass-taka mai vaqo. Oi, kua. Isa. Totoka, totoka. Isa, veivakauqeti dina na veitalanoa totoka qo, e? Me vaka nomu tukuna tiko mai nomu road to retirement, sa tu kece na nomu ituvatuva, e? Io. Na qele, na vale, na nomu tei yaqona, na nomu investment, io, sa qai lako na nomu soli ka, au mada ga dua na ka noqu marautaka niu mai raica nikua, na Good Samaritan Fund, e? O sega ni tatara mai vei na nomu savings, sega tale ni tatara mai vei ira kena vo ra lokataki tu. E? Lokataki tu. Ga ya, sa qai yavavala tiko. E yavala toka, e yavala toka. Vinaka vakalevu. Au sa bau taleitaka dina. Lavo, au raici iko ni gauna cavuta kina o Jone na Good Samaritan account, vaka e dredre tiko o Masta Vunidilo. Masta? E, sega, io, io. Totoka na vakarogoci tiko na nona italanoa. Ni nona italanoa e dua, era dau kaya na kai valagi, we can glean from them, e? Era dau vulica kina e levu na ka. Io. Koya ni tiko vei keda na yalomalumalumu, na mataka ni veitalanoa vagone era vakarorogo tiko mai na wekada na bogi nikua. E levu sara na ka na nona italanoa e dua. O keda sa dau totolo ga meda dau veibutuki sobu, meda ka. O ka qori sa levu ga na nona dokadoka. Levu na nona tukutukuni koya. Vaka tiko o keda dau bula iTaukei, e? Io, na nona italanoa e dua, o yau mada ga au rogoca toka na nomu italanoa tau e. E veivakauqeti, eda qai raica kina ni sega ni dua e dua na nona ulubale. Kevaka e dua rawa ni cakava ya, e 20, 30, e 100, vica na udolu. E sega wale ga ya, na bilioni ni tamata e tu na vuravura nikua, e levu ya era cakava ya. Koya era raica na siti levu qori o Suva, dau vakasamataka ke dau lesu mai Europe ya. O tau qo sa lesu mai na veivanua kece ya. Da raica na veika era cakava, e? E se bera ni sucu na Turaga na iVakabula o Jisu. Na 2000 vakacaca na yabaki sa oti, sa tu na veivanua kece ya. Na nona cava, na nona tatadra e dua. Na nona mamakutu e dua na tukadra. Io. Me ra vinakata me ra cakava. Sa qai yali yani o koya me vaka ka tiko tau qo. Ni sa na qai yali yani o Jone Tivikea, sa tu mai na vana tu, e? Io, koya ko dredre kina, vakasamataka. E vaka sa tiko ga na noda veitalanoa tau, ni ra sa na qai tubu mai na luveda, sa ra qai vakananuma tu, isa, o ta Jone, qo na ka e dau tukuna tu. Sa keitou voraki ga na vosataki, sega ni solia vakadua na noda ilavo. E? Vakasamataka, e? Baleta ira na luveda ni ra raici keda tiko mai. Raici keda tiko mai, raica ga na ilavo me solia o ta, na ilavo. E vaka da nanuma tiko na ilavo me na vakabulai keda, sega, na ilavo e vakayagataki ga e oti. Io, e vakayagataki ga e oti, io. Na ka me ra qai veitalanoataka tu mai na noda vinaka. Na cava eda vakatavuvulitaka. E turaga mamakutu. E turaga dau cakacaka. E sega ni tiko vakadua o koya. Raica mada ga na levu ni vanua lako kina. Qo sa lai tu mai Australia, sa dau tu na nona bisinisi. Ia. So, na cava me na gauna, era sega ni veitalanoataka na ilavo. Na veika eda vukei ira kina. Sa na qai veitalanoataka mai tu ira na noda bula, na legacy. E? Ia, na legacy. Boro. Se na keda irogorogo vinaka. E veivakavulici, au mada ga nomu talanoa tiko, e lako noqu dredre, e lako noqu luluvu, e lai lako tale noqu marau, niu kila ni da ivakaraitaki vei ira na vakarorogo tiko mai qo na veitalanoa na bogi nikua. Mada ga e levu sara na ka o vulica, na bula ni mamaroroi. O keitou mada ga ni tou tiko qo tau, dua na ka na keitou, nomu cavuta tiko na Provident Fund, e vica na ka keitou sa cakava tiko mai Viti. Ia au kila era na qai sarasara tiko na wekada dua na gauna. Ni gauna da na qai cegu kina, keirau sa tukuna tiko vei rau na luvei keirau i vale qo. Ni rogo ni lewe tiko mai Australia, keirau sa tukuna tiko va. Qai keitou bose tiko levu na ka ni neitou bisinisi. Sa keirau vakacurumi rau tiko me rau rogoca tiko, e. Ni rogoca tiko ka me dau vuli tiko kece, baleta ni da vakasamataka ra caka bisinisi na Idia, se o ira na vulagi era mai toka i Viti. E sega wale ga ni dua na tabatamata e lako yali vata, sa qai tu mai, sa qai cakava toka mai na luvena, na makubuna, na makubuna vakarua, vakatolu, e, ko ra cici tu mai kina. Me vaya na noda bula iTaukei me sa veisau mada na noda rai. Vinaka. Dina sara, vinaka. Vinaka vakalevu, Masta, me vaka sa tekivutaka mai o Jone Tivike na nona road to retirement, cavuta mai o koya na veika ya, Masta Vunidilo, wasea mada mai na cava na nomu ituvatuva ena gaunisala ki na cegu mai na cakacaka. Se bera ni cava na neitou veitalanoa. Ia, vinaka, vei keda na wekada ni a vakarorogo tiko mai na bogi, rawa ni raica tale na katokatoni ya, na loma ni lima na yabaki sa oti ni tou biubiu mai Niusiladi, au sa tukuna vei au meu cegu. Au sa yalo kaukaua voli ga. Baleta niu vinakata meu cakacaka. Na ka au sa qai cakava, au sa qai retire veimama, semi retire, e? Caka tiko so na vuli, caka tiko so na cakacaka. Au sa lai cakava toka mai Viti so na ka ya, o ni sa na raica tiko. So na wekada vakarorogo toka mai qo, keitou sa nanuma tiko me keitou vukea me dua na itikotiko ni saravanua. Da rogoca tiko na talanoa neitou Jone ya na lisi 99 na yabaki. Ia e dua na ka e vakauqeti keitou vakalevu na lisi ni saravanua era dau solia e TLTB 99 na yabaki. Na mosi na vanua rairai vinaka. Levu na itaba e tu vei keitou, keitou se bera ni biuta cake me vakadeitaki tiko mada e levu na ka. O Namosi na ka e taleitaki kina o Namosi ni it's very pristine. Vanua drokadroka, e sega ni levu na veivakatorocaketaki sa yaco kina. Ia na ka ko kaya tiko kina Tau Jone ni o keda na noda mai rai vavalagi. Na levu ni ka eda raica, da qai lesu tale na noda vanua, da qai raica kina na levu ni ka e tu. Era divi na wekada, era mai tu ke me ra lai sarasara kina. Ia dua na ka keitou sa cakava tiko, work in progress, levu na ka e dodonu me caka, levu na veitalanoa e dodonu me veitalanoataki, vei ira na wekada era tiko, era vakaiotaka me ra solia na qele me cakacakataki. Keitou lai raica tiko mada ga na condition vei TLTB, dua na ka na nodra levu na condition tiko kina na nodra vukei sara ga o ira na taukei ni qele. Na lisi ni saravanua, e vica na ka tiko kina, dua, soli na nodra scholarship. Kena ikarua, ke caka na bisinisi, vakaliuci ira na taukei ni qele. E saumi na nodra lisi na veivula ono. Qai lisi ni saravanua na lisi sau levu taudua. Levu ni eka vata kei na veivakatorocaketaki e caka kina. Qai kena ka, na ka e ulusutu tiko e caka na premium. E dau soli vaka na yacana tu liu na goodwill, e. Kevaka e caka na subdivision i loma, kevaka e dua vei sublease. Ia dua na ka au vinakata meu wasea nikua me vakavure vakasama tiko vei keda, e dua na ka e rawa ni da raica kina vakatitobu, ni kevaka sa da vinakata me da vakacegu. Na yavu sara ga ni ka eda biuta me da vakacegu kina, e rawa ni dua na ivurevure levu ni cakacaka se veivakatorocaketaki vei ira na wekada eda na bula voleka vata kei ira. Ni da rogoca tiko na ka e cavuta o Tau Jone na 99 na yabaki ya. Meda ga me cici kina e dua na lisi, kevaka meda ga me vakasamataka na integrated tourism. Ia na lisi keitou veicakava tiko keitou, na lisi ya e sega wale ga ni caka saravanua, but because it's integrated, e rawa ni wasea e dua na subdivision me caka kina commercial, e rawa ni biuta e dua me caka kina residential, e rawa ni biuta e dua me caka kina agriculture. E vaka tiko ya na kena rawa ni cakava e dua me caka kina conservation. Ia. Qai raica na ka kecekece ena yavu ni vakavu cakacaka vei ira na wekada. Sega wale ga na loma ni 30 na yabaki, koya e kaya tiko dua na wekada, koya qori me saga ga na nona. E vaka tiko ya na qiqo se na lailai se na butobuto ni noda rai e levu vei keda. E se bera ni sotava na rarama meda lako mai vavalagi se na veivanua meda sarava kina na veika era cakava. O ira ra sa mai tu qo sa ya, vica sagavulu vata mai na drau na yabaki na nodra saga me ra vakatorocaketaki na nodra vanua, e. Ia dua na ka keirau, dua na bolebole levu tau. O keirau sotava tiko na neitou vanua, drau kila vinaka na yacana o Kuaca na Vatu. Sa dina, sa dina. Io. Na yalo ni tamata tau e vatu ya, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. O ira sa ra lesu mai na mosi, ira na veiqaravi na veiroko. Era sa lesu mai kina ra kila na neitou vanua, dua na vanua dredre vatu ya na yalo ni tamata. Ia ni sa vorolaki rawa na vatu ya, na koula e tiko mai rawa. E sa dina, sa dina. E dau vatu, ka na vatu o talanoataka ya. Ko qai mai lauvi kina o Koliaci. E lutu ka dua na delana, qai mai civicivi raki, qai kuli raki, qai tuli raki. Emeni. Sure na Tevita na uciwai ena Joritani. Me qai lai taura mai na vatu ya sa bula cake tu vakavinaka, e? Sa bula cake vinaka. Ko ka tiko vei ira na wekada, kaukauwa tu na yalodra ya, na kaukauwa ni vatu ya, na gauna sa vorolaka kina. Oqori kina na iyau talei tiko i loma, me vaka tiko na bolebole ya. Sa mai vosota toka na marama ni Kadavu qo. O vaqo, kua na suka e muri, kua na soro. Sa na cavuta ga kina, na neitou vosavosa vei Kadavu, tabu soro, tabu soro. E? Vakavinavinakataka kina vakalevu vei kemudrau. Me na veika e cavuta au Lavo, e? Na bula ni tiko vakaiwasewase lelevu, e? Communal living versus individuality, e? Cavuta toka mai qo J Raicebe. Bula vinaka Ratu. Cavuta tiko mai qo o koya na gadrevi tale ga me sa da na raica tale ga na iTaukei na veisau ni noda toso, e? Vola tiko qo o koya, as time progress, we are that generation that will guide and promote the concept of hard work and individuality. O sa na gauna da dau raica o keda na individualism as a negative thing, e? Ia ni da raica na individuality sara ga ya ko ratou thrive tu kina o ratou na vasu. O ratou thrive kina na Idia, ratou thrive kina na loma, ratou thrive kina kai valagi, ni ratou sasaga yadudua, ia na yaga e yaga rarama. Ia o kedatou na iTaukei, tou cakacaka vata vakalewelevu, ia na yaga raraba e sega soti sara, e lai tao tiko, e. Koya e rua na, the concept that maybe needs another day of discussion, which is tomorrow. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, J Raicebe, qai sema tale ga mai ni mataka na ulutaga vinaka sara ga ya, e? Na noda rai, na rai vakabula vakalewelevu, communal living, vakamataqali, yavusa tokatoka, kei na noda bula vakataki keda, me vaka sa cavuti tiko qo vei Masta, sa ratou cudru toka mai so, sa ratou tukuna vaka, you are just doing it for yourself. O cakava tiko ga na ka me yaga baleti iko. Ia ratou sega tiko ni kila the concept qo, o toso taudua, ena lai rabailevu na kena yaga, e? Cakacaka o Namosi, cakacaka o Navunibau, cakacaka na yasana kece, eratou na lai cakacaka tale ga na wekadatou mai Kadavu kei Cikobia. Ena kena rabailevu, ena ka qo ni sa kaca na vatu, kaca kece vakadua, ra gole kece mai na lewe i Viti. Emeni. Sa vinaka vakalevu. Totoka vakaoti na veitalanoa nikua, tou na mai tinia na veitalanoa oqo, Joni, keirau ga ni o wasea beka ga e rua na lesoni levu ni veitalanoa nikua, se na rua na lesoni veivakauqeti vei ira na wekada ena road to retirement, ke se na nodatou veitalanoa nikua, na qai tinia toka vei kedatou Masta Vunidilo. Joni? Vinaka, Doctor T. Au e dua ga na noqu itatau vei family vei keimami sa tu qo i na vanua levu qo Australia, e. Au kila kevaka o ni na qai lai rogoca beka na noqu na veitalanoa na siga nikua. Keda da biubiu mai e tiko na vuna da biuta mai kina na noda biubiu mai Viti, da biuta na noda matavuvale me da yaco mai ke. Okay. Na ka mada ga au sa mai raica o yau, na gauna sa da yaco mai kina ki valagi, e levu sa tevu me guileca tale yani vakamalua na cava na vuna era lako mai kina i ke. Ni dua na gauna mai yaco dua na neitou bose, au sega ni kila ratou a biuti au na CBM, ratou qai vinakata meu qai lai bose. Na gauna au sureti kina meu lai raica na lai caka na bose, au lai dabe kina. Au raica e sega ni dua na ka ni veivakatorocaketaki e vakayadudua e kau mai, e kauti ga mai na ka na soli ni ka baleta na qo, na ka ni vanua qo. Vei au qai au tara, au tukuna lo au a sega ni lako mai ke na mai caka ka vaqo, na oga vaqo. Au lako ga mai ke na noqu lako ga mai au as an individual. Ia sa noqu tatau kina vei kemuni mada ga na tiko i ke ni yadra tiko. Meda na taroga tiko, ena cava i vei na tiko e caka tiko qo. Sa rawa tiko se sega. Meda kakua ni mai wele tiko vakalevu. Kevaka o ni sa lako ni da lako i lotu. Au raici au na gauna qo, au lako ga i lotu, oti ga na lotu, lesu mai. Au sega tale involve taki au tale e dua tale na ka ni oti mai na lotu, na lai dabe, na lai gunu yaqona, na lai veitalanoa, sega. Oti ga mai na lotu, lululu ga mai vei dauvunau, sa lako sara ga mai. Baleta na cava, niu vinakata meu toso. Baleta kevaka ena tiko ga vei au na draki ni bula au dreketa mai Viti, meu na mai kauta vuki tale i ke, au sa na sega ni toso rawa kina. Me na qai yaco e dua na gauna mo na qai lai veivutuni mai, sa bera. Sa na qai vakasamataka lesu na dede ni noqu mai tu, au sega ni dua na ka au cakava rawa tu. Baleta na cava? Sa yaco mai ke, sa mai yali na vakasama ni ka iko a lakova mai. O biubiu mai kina, o sa mai lako vakaveitalia. Sa rai na matamu, na kena tukutuku beka vakacikobia na culture shock. Ni o lako mai vaqo sa raica ka sa duatani vei iko, sa. E me kau laivi na vakanananu ya. Lako tiko mai na dua na kena inaki. E mo na nanuma tiko. Me yaga na nomu tiko. Control taka na ka kece. Nomu mindset veisautaka. Me na vakavotukana na nomu tiko na vanua oqo. Mo nanuma tiko e dua na siga na cava mai, na oti mai na kaukauwa. Mo na qai taroga lesu ko na ulutaga tiko oqo, road to retirement. Na cava sa waraki iko tu. Vei kemuni tale ga na noda mai Viti, au sa kerekere sara ga. Kerekere. Sa vakalailaitaki sobu mada na kerekere. Sa vakalailaitaki sobu. Sa da vakaloloma na iTaukei na levu ni kerekere sa da cakava tiko. Sa da vakaloloma sara ga. Na kerekere da cakava tiko e sega ni dua na veivakalougatataki na yaco rawa kina vei keda. E sega ni dua na blessing. Na ka me da nanuma tiko, na blessing e soli ga vei ira o ira na solia tiko na ka. Sega ni o iko a lai taura tiko na ka mo na bless taki kina, sega. Ena bless taki tiko ka solia tiko na ka. Koya au tukuna kina, sa rauta, rauta na kerekere. Da cakacaka vakaukauwa, na Kalou e dau bless taka ga na tamata e cakacaka. Mo nanuma mo masu tiko, mo qai nanuma na kana na mana, sa oti na gauna ni kana na mana, sa oti. Keda me da masu, cakacaka tiko, na Kalou ena qai vakalougatataki keda. Me tiko na noda ituvatuva na siga ni mataka, na cava na kauta mai qo. Kaya mada, kevaka na mai yaco tale e dua na tauvimate qo na COVID, o sa oti qo. COVID-19, o dau noqu tuvatuva, ke na mai yaco tale e dua na tauvimate, e kaukauwa cake mai veika qo. Na cava au sa tuvana tu me rawa ni support taki au na gauna qo. E a na ka me da na taroga tiko. Plan ahead. Sa o kemuni tale ga na noda, o kemuni na vakarorogo mai, kemuni na gone, kemuni na cauravou, sa rauta. Tu na nomu ituvatuva, lako ina koro. Ke kila ni dodonu mo lako lai vakayagataki qele, vakayagataki qele. Sa yaga me da yadra na gauna qo, me da veitalanoataka eso na ka dina. E dua na ka e tauri au vakalevu, au dau raica tiko. Na levu ni danisi, na taralala sa lako tu mai qo i Viti, au sa rere sara ga. Au, beka sa da mai tu i valagi, da qai dau raica tiko yani. Ai so na gauna au nanuma de tasere na maqe mai na zoo. Au kaya qo, me da na qai toso rawa vakacava o keda, da tukuna tiko ni da taukei, ni sega ni da veisautaka rawa tiko qo na noda mindset. Au sa kerekere me da sa lako tani mada mai na draki ni bula ya, sa da tuvale me da rai mada li, da tuvatuva ka mada, da tuvatuva ka. Tuvatuva ni sa tuvana oti, o qai saga me achieve taka. Na ka o tuvana. Baleta ke sega, kevaka o cakava wale tu ga e dua na ka sega tu na nomu ituvatuva, sa na rauta me na sega tu ga ni matata ni lakolako qo. Se vakacava qasenivuli? Qasenivuli, vakamacala sara mai, totoka. Vinaka vakalevu sara Jone, kamikamica dina na veiwasei kei na vosa vakadodonu. Masta? Io, vei au e rua ga na ka au vulica. Na kena imatai mo, ni o sa tuvana na nomu ituvatuva, mo kua tale ni o yamekemeke. Dua ga nomu focus, dua na ka o keitou raica tiko vakavuvale, keirau vakaveiwatini na dua na ka na levu ni veisagai tau. Me vaka au sa cavuta toka ya na koca na vatu, levu na vatu e qiqici keitou, vatu lelevu qo. Ia. Bolebole. Io, da vakasamataka so na gauna da vakalevutaka na dredre da sotava, sa da lai tawa tale, sa vaka eda, vaka e yalolailaitaki keda na dua qo na vosa. Kena ikarua qo na vakayagataki toka qo ni vola mata, na veivakacacani e lako toka mai qo, o tau na qo na vosa ca lelevu sara ga. Ra vosa cate keda tu na vogoda, o ira da dra vata. Ia. E levu sara, ko ira na dua na vosavosa caka tu qo na block, block, e. Na levu ni road block sa caka tu qo, vaka ga na checkpoint mai Iraki. Ko cola dakai tu na taqi lelevu. Sa qo vanavana laki tu mai na vosa, e. Da vakasamataka na dua na ka e sotava o Jope ena bula dredre ya na, o ratou na nona itokani dodonu me ratou mai vosa ni veivakalougatataki vua, o ratou qai bolabolaraka tale vua na vosa ni veivakacacani. Ia dua na ka au veivakasalataki kina. Ni koya era na vakarorogo tiko mai na wekaqu mai Namosi, na levu ni vosavosa ca lelevu o ni cakava tu vei keitou vakaveitamani. Keitou na vosota tiko. Koya ko kaya tiko kina me kakua ni yamekemeke na noda rai. When you focus to do something, e vaka ga na mataivalu, e tiko dua na team me ratou lai cakava dua na nodratou mission. Me kakua ni ratou lesu lala mai. They have to fulfill that mission. E vaka tiko ya na ka, o na bolebole levu sara ga keitou sotava tiko vakaveitamani. Au qai keitou dau veitalanoataka ni na vosa e sega ni o mate kina, e? Na vosa e buli iko na tamata kaukaua. Au vakasamataka na ka e sotava o ira na parofita. E mai sotava na Gone Turaga o Jisu, warolaki, vosacataki. Vosavosa ca lelevu e biu vua. Io, keda na, ia na tikitiki ni veituliraki me vaka au kaya toka mai ya, tau, ena vakavulici iko na tamata kaukaua. Ke o sotava na vosa ca, mo vosa ca, vosa ca lesu tale, e sa bera i koya. Ia. Ni me sa bini mai na bolebole vata kei na veika dredre. O sa qai kila kina na noqu inaki qo e dina tiko. Kena ibalebale ena lai yaco dina. Dua ya, focus, kua ni yamekemeke. Kena ikarua na bula ni vosota. Ni sa lako mai na vei, qo e dua na itukutuku mada ga au rogoca qo, tau, ni vica na lala ratou lako vei FEA me ratou lai tarova me kua ni dre mai vale na livaliva, na neitou transformer i vale. Sa duru na transformer, ratou mai vakadabera na Ministry of Energy, 25,000. Sa qai lako na veitalanoa me dua taro me kua ni lako mai vale na livaliva. Ko kaya tiko kina ya na vosota, e? Baleta na vosota, e tukuna na iVolatabu kevaka eda sega ni, there's a period, e? Me cava ni lai rawa kina. E so vei keda, na noda vosota e lekaleka. Ko tukuna kina na vua ni Yalo Tabu ya na Kalatia, na vosota vakadede. Kena ibalebale o na waraka toka me cava na cava, me rawa ni lai yaco kina na ka o vosota tiko. Baleta so na gauna sa voleka sara ni yaco, sa qai kacabote na drakada me da vosacataka e dua, e? Se da lai vakavu veivala. Ia. Me da nanuma tiko ga, ira qo ra wekada tiko ga. Ni oti na nodra leqa ya, na nodra veivakacacani, era lesu tale mai me ra mai kerekere. Ya na ka keitou vakadinadinataka tiko na veitalanoa nikua. Ni o ira ga era buturaki keda, era tarova na ka me da cakava, dua na gauna me ra lesu tale mai. Ia ni tiko vei keda na loma vinaka, na vosota, era lesu tale mai, o keda ga eda na vukei ira, baleta ni ra leqa tu. Ia, na usutu ni veitalanoa qina qo, ni da sa nanuma tiko ni da mai tiko vavalagi, me da lako ni da lai cegu. Me da kakua ni nanuma da lai cegu ya, me da lai, me vaka me, qo vaka na crash landing qo, e? Se da lai cegu ya, me lako na runway, lako ya, ni lai kele. Ia. So, duidui tu na mataqali cegu. Ni da kila ni vinaka na noda inaki me tiko vei keda ya na, we have to be focused, kua ni yamekemeke, vata kei na noda vosota me lai yaco na noda inaki. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudou na turaga. Vinaka vakalevu Lavo, vinaka vakalevu Jone, Tivike, na nomudrau solia tu na nomudrau gauna ena siga vinaka nikua. Au kila ni drau turaga osooso ruarua, e ka ni marau ni drau gole mai mo drau mai wasea. E levu na nomudrau italanoa, talanoa ni da lakova na dredre, da vosataki, so na gauna vaka na ka tukuna tiko o Lavo, e qai vakayagataki tale na ivolamata me kalawaci kina na noda veiwekani, e? Era kaci tiko na momo, era kaci tiko na vavalada, era kaci tiko na vavalevu, era kaci tiko na tutua, e? Ia na keyboard warriors, e? Na gauna ra dabe kina ena mona livaliva, sa rawarawa tu mo tabataba tu, sa buawa i matamu na nomu veiwekani. Ia na gauna ra lai leqa mai kina, eratou lako tale mai vei koya ga ko ratou vosataka tiko. Ia na ka e qai talei kina vei Lavo, ni o ira sara ga na veivosataki tiko ya, era lako tale mai me ra mai kerekere, o koya lomani ira tiko ga. Lomani ira tiko ga. Au vakavinavinaka kina vei Lavo, na nomudou vosota, sega ni ka rawarawa, da kania tu na vosataki, na veikalawaci, vakauasivi ni keitou dau tiko i valagi na veitinani tiko mai vei na koro o koya. Dua na ka neitou sa dau lomani koya, sa dau tukuna vua, sa biuti tu mada ga ni qori na koro me ra lewai ira. Lako mai, keitou sa mai rawata tu na neitou bula i valagi. Ia me vaka ni o koya a susu ga mai na koro, he wants to give back to his people. As long as the people will understand, na vanua e rai tiko mai kina o koya. Ia na ka e cavuti qo Lavo, e rai tiko na Kalou, e? Na noda tagi, na noda vutugu, na noda rarawa, ena qai sauma ga o koya vei keda na ka vinaka eda gadreva tiko. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarogo tiko mai, vakavinavinaka vei kemuni na 200 vakacaca o ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua, sa kamikamica dina. Era sema tiko qo mai Rope, mai Igiladi, mai na Tokalau e Loma, Australia, Niusiladi, vaka tale ga kina vei ira na wekada mai Viti. Sa loloma tu yani vei kemuni kece sara. Ena qai tomani tale tiko ena veitalanoa ena siga ni mataka, 5 na kaloko na gauna mai Viti, ni qai sema tale mai. Masta, dua tale na ka o via tukuna? Naka, Jone? Io, ni bera ga niu na qai mai vakamoce, au sa dau noqu tatau tu ga noqu kerekere meda yalo vinaka tiko na ilakolako qo. Meda yalo vinaka tiko, meda veivosoti tiko, da cakacaka vakaukauwa, da veivosaki vakadodonu. Kila, o yau dau draki noqu bula, au dau vinakata ga na veivosaki vakadodonu. Au, niu dau besetaka dua na tamata, au vosataka yani, o taura se sega, qai nomu, oti ga sa oti, au dau vaka tu ya na draki noqu bula, e. Io, na me sa rauta na dau veiselekavataki sa kena itukutuku ni beka vavarada, e. Me sa da rauta, meda sa tovolea da cakacaka ga vakaukauwa, da qarava mada ga na noda itavi, da vakalailaitaka sobu na ka o kila ni sega ni dua na betena, se ni dua na ka na kauta mai vei iko, vei iko kei na nomu matavuvale. Focus mada ga na ka o kila ni na kauta mai vei iko na bula, bula vakayago, vakayalo. Dua tale ga noqu tatau vei keda tale ga ni vakarorogo tiko mai qo, kila na cava au dau tukuna tiko o yau? Kevaka o vutuniyau, ke o iko vutuniyau, levu tiko na nomu iyau, o iko na lotu vinaka tale ga kina. Kila, ni tiko vei iko na ka, ni tiko vei iko na ka, au sa, na cava qo na ilavo tu vei au. E, ni tukuni mai dua na soli lotu mo solia, au solia na yaloqu vinaka. Au sa qai bless ga kina, baleta na cava, ni tu vei au. Ia ni sa sega, sa sega tu mada, o qai solia tale tiko na voraki. Mo na qai nanuma vakacava mo lai bless taki. Balebale saga mo vutuniyau vakayago, vakayalo. E, meda na vutuniyau tiko, meda vutuniyau, ni sa tawa tiko nomu ilololo, ni tukuni mai dua na ka, iko na solia na yalomu vinaka. Ia ke sa sega, ke sa warai, sa na warai ga. Nona solia, sa solia sara tu na voraki, sa na qai kuri ga ni sega. Vinaka, vinaka vakalevu sara Jone. Na nomu Good Samaritan account, au na via lai iro yani kina e dua na siga. E, qori na account vinaka taudua mo iro kina. E, sa vinaka vakalevu sara. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu na veitokoni. Ni mataka eda na mai sota tale ena 5 na kaloko na gauna vei Viti. Ni kalougata kece tiko, ni moce mada. Vinaka Lavo, vinaka Jone. Totoka na veitalanoa, loloma i vale. Vinaka. Vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Kamikamica, e? Kamikamica dina na veitalanoa. Vakavinavinakataki vakalevu sara na nomuni solia tu mai na nomuni gauna, vei kemuni na sa qai sema mai. Qo e tolu ni wasewase, series of three sessions, Road to Retirement, e? Tekivu ena noa, mai kena ikarua nikua, ni mataka tale na kena ikatolu. Ia ni kakua tale ni guilecava ni mataka ena 7 na kaloko na gauna mai Viti, na sema tiko mai kina o Paula Qereti. Na noda turaga daunivosa, turaga ni Aireladi, ena veitalanoa ni tukuni mai na tikina o Tawake mai Cakaudrove. E qo na tukuni vei ira na gone, 7 na kaloko ena siga Moniti, na gauna mai Viti. Au sa loloma tu yani vakalevu vei kemuni, vinaka vakalevu na nomuni dau tokona tiko mai na porokaramu oqo, ni kalougata tiko, ni moce mada.